Mālō, mālō, mālō. Mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e houa ni, mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e houa ni. Talitali fiefia atu pē kimoutolu, talitali māfana atu ʻi he faingamālie ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. ʻA e fakamafola makehe ko eni mo ʻetau fakamafola ʻi he peesi Facebook ʻa e Broadcom FM 87.5 Broadcasting, kae pehē foki ki heʻetau YouTube ʻi he Broadcom FM 87.5 ai pē. Tau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Ko e kātoanga makehe eni ʻoku tau kātoa mai ai ki heni ki Teufaiva ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e faingamālie koeʻuhi ko hono fakalakalaka ʻo e talēniti ʻo ʻetau fānau fefine. ʻA ia ko e polokalama foki ko eni, ko e polokalama fakalakalaka ʻo e ʻakapulu mo e talēniti ʻo e ʻakapulu ʻo e fānau fefine, fakalotofonua pe ko e lōkolo ʻi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, kae tautautefito eni ki Haʻamoa pea mo Tonga. ʻA ia ko e polokalama ko eni naʻe kamata ia he ngaahi taʻu ko eni kuo maliu atu. Pea ko ia ai kuo tau fononga mai ai ʻi he fakalakalaka ko ia ʻa e polokalama ni ʻoku ʻiloa pē ia ko e Penina Pasifika. Ka ko e houa ni, ko e Penina Pasifika Tonga, vaʻinga pea mo e Penina Pasifika Haʻamoa. ʻA ia ko e filifili pē eni mei he fānau vaʻinga fakalotofonua ʻi Tonga pea mo Haʻamoa. ʻOku na vaʻinga ko eni, ʻa ia ko e hangē ko ʻeku lave, ko e polokalama fakalakalaka eni ʻo e ʻakapulu, fai tokonia ia ʻe he Puleʻanga ʻAositelēlia, fakafou mai e ngaahi tokoni ʻe he Pacific All Sports, ko e polokalama tokoni ia ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia ʻi he sipoti. Pea ʻoku lave monū ai e ngaahi kupu kehekehe ʻo e sipoti, kau ai ʻetau netipolo, pehē foki heʻetau ʻakapulu ʻetau fānau tangata. ʻE lave ʻi he polokalama tokoni ko eni ʻa ʻAositelēlia. Pea ko e konga eni ʻi ai, ʻa e fakalakalaka ko ia ʻakapulu ʻa ʻetau fānau fefine fakalotofonua, pe ko e lōkolo, ʻa e Penina Pasifika. Pea ko e ʻaho ni ko e Penina Tonga, Penina Haʻamoa. Na vaʻinga ʻi Teufaiva ʻi he houa ni, pea ʻoku ʻoatu ai e talitali fiefia, pea mo e talitali māfana kiate kimoutolu. Fekauʻaki ai ʻetau fai fatongia ko eni, mo e faingamālie, mo e ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, pea pehē foki he ʻakapulu ko ia ʻa e fānau fefine, ke tau kau fakataha atu ai ʻi heni pe ko e Tonga Women Rugby, mo e Tonga Rugby Union. Tau kau fakataha ai ʻi heni, ʻi he faingamālie ʻoku fakamafola ai ʻetau vaʻinga ko eni. Teufaiva ʻi he hoʻatā ni ʻoku ʻalomālie, pea ʻafua, pea laʻā lelei, pea ʻoku tuha mo taau ia, pea mo e vaʻinga ʻi he houa ko eni. Ko ia ʻoku ʻi ai e talitali fiefia mo e talitali māfana atu ai pē kiate kimoutolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he faingamālie ʻo e polokalama ʻo e houa ni. Lolotonga e taimi ni, lolotonga warm up ʻa e ongo timi loto malaʻe. Teuteu ai ki he faingamālie ke toki kamata e vaʻinga ʻi ha ngaahi momeniti mei heni. ʻA ia ko e fakafuofua ko e hoko totonu e 4, kick off ai ʻa e vaʻinga ʻo e hoʻatā ni. Laveʻi pē ʻi he polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni, ʻamanaki ke meʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, ko e fakalāngilangi ia ʻo e kātoanga ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻOku meʻa foki heni pea mo e talafekau lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia, koeʻuhi ko e tokoni foki ʻa ʻAositelēlia. ʻA ia ʻoku tau lave monū ai ko eni. Pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e ngaahi hoa ngāue ʻo e ʻakapulu, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ko eni. Ko ia ko e ongo timi eni ʻoku na ʻi loto, na warm up ai, ʻi faofao fakaʻosi ai pē, teuteu ke kamata ko ia ʻo e vaʻinga. Ngalingali ʻe vaʻinga Tonga mei he tafaʻaki fakatonga pē, ʻe vaʻinga Haʻamoa mei he tafaʻaki fakatokelau ʻi he konga ʻuluaki. Ko e teunga anga maheni mo e lanu ai pē, kulokula ai pē ʻa Tonga, lanu pulū ai pē ʻa Haʻamoa, teuteu ai ki he vaʻinga ʻo e houa ko eni. Ko e anga ko ē tuʻu ʻa e ongo timi ki he vaʻinga ni, ko e timi ko ia Haʻamoa, ʻoku matatolu ai ʻa Maria Goretti Titilo, huka leva ʻa Emma Suafai, Pea ʻoku mata tolu leva e Tahiti ko Malia Nikolao. Ko e ongo hū ʻoku ʻi ai ʻa Frida Vaeau, pea mo Fangamanono Tausinga. Ko e ongo breakaway, fika ono ʻa Charity Papai Ngalangala, pea fika fitu leva ʻa Araisa ʻIsamaeli. Ko e fika valu ko Christina Luafitu. Ko e hafe ko Chanel Fereti. Ko e fesi pea ko e kapiteni ʻa Haʻamoa ko Saelua Leaula. Ko e sekeni ʻoku ʻi ai ʻa Leutu Suaesi, pea senitā leva ʻa Lutia ʻAumuʻa. Ko e ongo kapakau ʻoku ʻi ai ʻa ʻUpu Talavini, pea mo Tufi Samasoni, pea ko e leʻo kolo leva ʻoku ʻi ai ʻa Saluando Lafai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia e timi kamata ko ia ʻa Haʻamoa, ʻa e Penina Samoa, ki he kamata ko ia ʻo e vaʻinga pea ʻoku toki ʻi ai leva pea mo e kau fetongi. Ko e fetongi foki ʻoku open seat pē. ʻA ia ʻoku aʻu ia ki he toko 27, toko 28. ʻAlu ʻo aʻu ki he toko 28. ʻA e fetongi, ʻa e squad vaʻinga fakakātoa. 15 ʻi loto, pea ʻoku toe ʻi ai leva mo e 13 ia ʻi tuʻa. ʻOku talitali mei ai ke fetongi ki loto. Timi ko ia ʻa Tonga, hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha ai. Ko e ongo mata tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Vika Fifita, pea mo Jennifer Vea. Ko e huka ko Pelenaise Sandys. Ko e ongo hua ko Grace Ngahe, pea mo Eseta Vuki. Ko e ongo breakaway, fika ono ʻa Vinola Televave, pea fika fitu leva ʻa Courtney Afeaki, fika valu ko e kapiteni ia ko Brittany Tuiaki. Hafe ʻa ʻAna Ngahe, fesi ko Tonga Tuiaki, sekeni ʻa Siutiti Maʻake, senitā ʻa Mele Kei. Ko e ongo kapakau ʻoku ʻi ai ʻa Felila Kolotau, pea mo Salome Moimoi. Leʻo kolo ko Liliani Vaha. Ko e fetongitongi ko ia e timi ʻa Tonga mei tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Silia Mafi, ko Kelesi Huhane, ko ʻIlaisane Taufa, ʻOfa Tuʻionetoa, Palolo Fotu, ko ʻAso Leapai, Salome ʻAkolo, ʻOfa Napaʻa Lātū, Lusiane Vivili, ko Fusipala Vivili. Haufa Halapio, Sentila Tatafu, pea mo Alison ʻElone. ʻA ia ko e toko 27 ia ʻa Tonga, teuteu ke nau hū mai ki he vaʻinga. Ngalingali kuo lava e warm up ko ia e timi Penina Tonga. Ko eni ʻoku taki mai pē ia heʻenau kapiteni, ʻe Brittany, mo e toenga e timi, ke nau foki mai ki he loki fetongi, ke tui honau teunga vaʻinga. Ka nau toki foki mai ki loto, ki he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e faiako ko ia e timi ʻa Tonga ko Sau. ʻI he Fili Sau, ko e faiako ia ʻa Tonga. Pea ko e vaʻinga fakahisitōlia eni ki Tonga. Ki he tautautefito ki heʻetau fānau fefine. ʻO e poupou e talēniti. Ko e ʻuhinga ko ʻenau ui ko ē he kau ʻakapulu ko e home game. Ui he kau ʻakapulu ko e home game. Pea ko e home game, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he anga ko ia ʻo ʻetau vakai ko ē ki ai. ʻOku ʻi heni pea mo e kau poupou heni, ʻi he ongo timi. Ko ʻetau fānau. ʻOku nau poupou mai ki heʻetau ongo timi Haʻamoa pea mo Tonga. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he vaʻinga he taimi ni. ʻOku meʻa pē heni pea mo e ʻEiki Minisitā ko ia e Potungāue ʻo e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, malumalu ai e sipoti. Fane Fituafi. ʻI heni, pea mo e kau fakaafe, ʻetau kau fakataha atu ai ʻi heni, ʻi he hoʻatā ni. Ko ia ko ʻetau talitali ko eni, ʻe foki mai e ongo timi, pea ʻi ai leva ʻa e lea talitali ʻe fakahoko ia mei he talafekau lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Ka ko ʻEva Mafi. Ko ʻEva Mafi ko ʻetau MC ia. Pea mo e fakahokohoko e polokalama. ʻIo, Your Excellency Brett Batley, the Australian High Commissioner to Tonga, and your wife, the Japanese High Commissioner, and all the diplomatic corps, the ministers of cabinet, and all distinguished guests. We are here today. Acknowledge here all the delegates from Samoa who are here to support the girls of Penina Pasifika Samoa, talofa lava, and mālō e lelei. To our local fans in support of the Penina Pasifika Tonga, mālō e laumālie, mālō e lelei, ʻetau maʻu e ʻaho ni. Ke kamata muʻa ʻetau polokalama, I will say a prayer to start our formality for today. ʻEiki lelei, mau kei fakafetaʻi ai pē ʻi heʻetau lelei ʻAfiona, aʻusia e ʻaho ko eni ko e fokotuʻutuʻu ko ia ko e talēniti naʻe foaki. Pea ʻoku mau ʻinasi ʻi he tāpuaki ko ia e ʻaho ni, he teuteu ke fakaʻaliʻali e talēniti kuo foaki pē ʻe he ʻAfiona. Mālō muʻa e fakalaumālie lelei nautolu e kau komisiona ʻoku nau ō mai ki heni ke fakalāngilangiʻi e ngāue ko eni, meʻa heni ʻEiki Minisitā, pea pehē foki kiate kinautolu e ngaahi taki, e ngaahi kulupu ʻi he sipoti, mo e kau poupou ngaahi fāmili hono kotoa, mau fakamālō ʻi he fakafetaʻi ʻi he fakafaingamālie ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mau teuteu atu koeʻuhi ko e teu e vaʻinga ko eni, fakahāhā ai e talēniti kuo foaki pē ʻe he ʻAfiona maʻa ʻemau fānau fefine, ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni, ka ʻi he fonua kaungāʻapi ʻi Haʻamoa, nau heni mo kinautolu, koeʻuhi pē ko e talēniti ko ia. ʻAmanaki he ngāue ʻaho ko eni, tofa hala pē Laumālie ʻAfiona ke mau fiefia, fakahā pē ia ʻemau poupou, koeʻuhi ko e talēniti kuo ke foaki. Toenga ngaahi fatongia ʻaho ni, tāpuaki mai pea ke tataki kimautolu, ʻi he lotu mo e fakafetaʻi ʻoku hapai hake, huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen. As our program that, for this time, may I ask His Excellency Brett Batley for our remarks before we introduce the team to come into the field. Mālō. Honourable Minister Fituafe, Minister for Internal Affairs, to all the nobles of the land, honourable ministers, members of parliament, diplomatic colleagues, to all of those watching here in the audience and those across our Blue Pacific online, to all the aspiring Tongan sports fans, rugby fans in particular, young and old, and of course, the daughters of Tonga and Samoa and your family and friends. Mālō e lelei and talofa lava. What an honour it is to be here with you on this truly historic occasion, the very first Battle of the Pacific, the battle between Penina Pasifika Tonga and Penina Pasifika Samoa. Today is a celebration of Pacific pride, of women's leadership, and of the rising strength of women's rugby right here in Tonga and the Pacific. Both teams today are made up of home-based players, daughters, sisters, mothers, and role models, wearing their colours with pride and showing what's possible when talent and women's sport is supported. The sun is absolutely shining here today in Tonga, and we're so proud. Just 2 years ago, Australia and the Tongan government brought the Tongan Lofa to Tonga to play for the first ever time in the kingdom. This was a milestone moment for women's sport here in Tonga, and today we continue this legacy. Penina Pasifika is an initiative of the PacificAus Sports Program, and we're proud to be helping to bring elite women's rugby back to Tongan soil. We're committed to bringing more international matches to the kingdom, whether that's the Tala in netball last November or the Queensland Reds and Lofa before that. Sport's a passion, a passion that we share deeply with Tonga. And we're always inspired by the incredible talent found here, across every island. To the kids watching at home in Tonga and across the Pacific, dare to dream. Just dream what is possible in sport. And if you're into that, if you love it, just know that Australia will be here to support you. We support sport because it builds healthy communities, creates opportunities for education and for leadership, and it strengthens social cohesion. And as we know all too well, it also helps young people stay on positive paths. Sport's also a powerful role in advancing gender equality. It can challenge stereotypes about what women and girls can achieve. It builds confidence and leadership, and it creates economic opportunity for young girls here in Tonga, but also in New Zealand, Australia, and further afield. It's encouraging to see so many people here today that are supporting women in sport. I'd like to make a special mention to the players on both sides. You're powerful role models for future generations, especially everyone watching here and online today. We know that no one reaches this field alone, and all of you have incredible support behind the scenes. To all the families and friends whose support and belief have helped you get here, thank you. I also wish to all the players the very best of luck today and every success as they prepare for the Oceania Women's Rugby Championship in Fiji next week. This is a critical warm-up game for next week's championships. And finally, may I also thank all the partners that are involved in today's match. The Ministry of Internal Affairs, Tonga Rugby Union, Samoa Rugby Union, Penina Pasifika, our partners in the Australian Rugby Union, and the many others who brought it together. Now let's please all sit back and enjoy some incredible talent, and maybe the best team win. Thank you. Thank you, Excellency, for this encouragement and support for the women's rugby. Right now, we are waiting for both teams for greetings and introduction to the Honorable Minister Fane Fotu Fituafe and the Excellency before we move on to our national anthems and the kickoff. Right now, we are waiting for the Penina Pasifika Samoa. Local players from Samoa will be led by the captain, Saelua Leaula. And the following team, Malia Tito, Emma Suafai, Maria Nicolau, Frida Vaeua, Famanono Tuisinga, Charity Misihut, Arisa Isameli, Falolo Christina Lefitu, Chanel Ferretti, Upu Talevini, Leutu Suaesi, Lutia Amua, Tofi Samasoni, Sulan Lafai, Teuila Augustino, ko Okena Moeai, Maimoana Suavao, Anisi Afia, Marita Collins, Perisa Tumutumu, Ofa Sopoaga, Kolia Olitaua, Rovina Perui, Rhonda Semau, Fofonga Va'a, Ane Ferretti, and Farina Finau. That's a squad from Penina Pasifika Samoa. The head coach is Filolina Eneliko and the manager, Rachel Wilson. Squad ko ia ʻoku toko 28 fakakātoa e fānau. Welcome our Penina Pasifika Tonga, led by the captain. Today is Brittany Tuiaki. The following: Vika Fifita, Bernice Sandys, Jennifer Vea, Grace Ngahe, Eseta Vuki, Viniola Televave, Courtney Afeaki, Ko ʻAna Ngahe, Tonga Tuiaki, Feliuaki Felila Kolotau, Siutiti Maʻake, Mele Kei, ʻOfa Moimoi, Liliani Vaha, Sisilia Mafi, Kelesi Huhane, ʻIlaisaane Taufa, ʻOfa Tuʻiʻonetoa, Palolo Fotu, ʻAvea Lepai, Salome ʻAkolo, ʻOfa Lātū, Lusiane Fusipala Vivili, Hafua Halapio, Sintita Tatafu, pea mo Alison ʻElone, head coach, Filisau, manager, Rosaline Afeaki. And our referee for today, the inside is Fangatua Tulahe from Tonga. The assistant referee number one is Marita Safi from Tonga. And assistant referee two is Hani Samaeli Liufau. So welcome all of you to Teufaiva Park, and please be upstanding for the national anthem of Samoa, followed by Tonga. Now we are ready to kick off. Ko ia ko e lava ia ʻo e fakafeʻiloaki pea mo e fasi fakafonua ʻa e ongo timi. Tonga mo Haʻamoa, ko e ongo timi fakafonua lōkolo. Tau pehē pē ko e ongo timi fakafonua lōkolo eni ʻa e Penina Tonga, Penina Haʻamoa. Hangē pē ko ia kuo fakafeʻiloaki, ko ʻetau fakamaau ʻi loto ko Fangatua Pōmale. Pea ʻoku lele he tafaʻaki ʻa e fakamaau Tonga, ko Marita Safi, Pehē foki ki he fakamaau Haʻamoa, ko Hani Samaili. Ko e ongo fakamaau ia he tafaʻaki. Ka ko e ongo timi ena kuo nau ʻi loto, naʻe ʻosi fai hono fakafeʻiloaki, tau ʻunu leva ki ai. Taki miniti 40 pē, vaʻinga kakato pē e vaʻinga ko eni ʻi he fakavahaʻapuleʻanga. Ka ko e fetongitongi ʻoku ʻatā ʻa e fetongitongi. Maluʻi ʻe Haʻamoa e tafaʻaki ki tokelau. Tonga he tafaʻaki fakatonga. ʻE kick off ʻa Haʻamoa. Kick off ʻa Haʻamoa. Saiula Leaula. Mei he halfway kick off ia. Tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu. Tuʻu lelei pē ʻAna, ʻikai ke ne maʻu lelei. Tō pulu teka. ʻUnu atu ki ai ʻa Brittany. Toʻo mai mei he mita ʻe 5 ko ē ʻa Tonga. Foki mai mo ia. Fakamaʻu ʻa Tonga ʻi he mita ʻe 15. ʻAna, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia ʻEseta, tuku fai pē ki lalo, kei Tonga pē he taimi ni. ʻAna eni ʻoku ʻi ai. Fakatātā e pulu. Hangatonu ki mui kia Vaha. Liliani. Tukuʻi mai pē Liliani ki tuʻa ki he ʻauti. Hao ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti ko eni tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻa Tonga. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Pulu ʻa Haʻamoa, pulu ia ʻa Emma Suafai. Ko e huka ia ʻa Haʻamoa. Laine ʻauti nounou pē Haʻamoa. ʻAlu atu, tuku lelei hifo pē ki he tau toa he taimi ni. ʻAlu atu ki heʻenau kapiteni. ʻAlu ai ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti, ʻImipeki. Taliʻi ai, tuku hifo he mita 22. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Tonga ia, ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Faingamālie Haʻamoa, mita 22 eni ʻo Tonga. Faingamālie Haʻamoa. Ngalingali tuhu e kapiteni ki he kolo. ʻIo, ʻuluaki faingamālie ai pē ia ʻo e tauni ki Haʻamoa, ki he ʻaka tautea. ʻUluaki faingamālie ai pē ia ki Haʻamoa ki ʻaka tautea, ʻunu atu ki ai ʻenau leʻo kolo, ko Siluando Lafai, te ne fai ʻa e ʻaka tautea ko eni maʻa Haʻamoa. ʻUluaki faingamālie ai pē ia ʻo e vaʻinga. Maʻu ia ʻe Haʻamoa. ʻAkahi, ʻalu atu, hangatonu lelei, ʻikai ke hū, ē. ʻO ia, foki mai ki he halfway. ʻE, ki he kata ki he 22. Foki mai ki he 22, ʻe tolopu 22 Tonga. Kei tuʻu maʻu e kai ko e 0. ʻUnu mai ki ai ʻa Liliani. Liliani Vaha, ke tolopu kick off maʻa Tonga. Tolopu māʻolunga lōloa ʻe Liliani, haʻu ki he, ʻosi talitali lelei pē hono hoa leʻo kolo, ʻa Haʻamoa, ʻa eni ʻe tonu fai ʻaka, foki mai mo ia. Taliʻi mai ki he mita 10 ko ia ʻa Tonga, tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa Haʻamoa, tuku he hafe ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē ʻenau kau fōueti ai. ʻUnu hake. Tuku atu. Nounou pē he tafaʻaki ʻo e ʻuluaki. Ngali mole pulu. Homo pulu ia ʻo knock on. Pulu ʻa Tonga. Ko e sikalamu ko eni ʻa Tonga. Ofi ki he mita 10, vahaʻa mo e 22 pē ko eni ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai e kau fakakaekae heni kuo ʻosi vaheʻi pē. Ko e timi sipoti ko eni ē. Ko e timi sipoti eni ʻa e, ko e timi sipoti, ko e timi sīnia ena ʻa Tonga Hai, nau poupou ki Tonga. Ka ko e pulu ʻa ʻAna. Pulu ʻa ʻAna Ngahe. Veʻe mita 10 ʻa Tonga. Lī ki loto ʻe ʻAna. Toʻo ia ʻe Brittany. Kamata hū ki loto, ʻosi taliʻi fefekaʻi mai ʻe hono hoa. Tuku ki lalo, homo, toe homo pulu ia, knock on. Toe mole ʻa e faingamālie ʻo Tonga. ʻuna ʻa Haʻamoa ke nau sikalamu ai. Meimei meʻa tatau pē. Nau toe kiʻi ʻuna atu pē he mita 5 ki loto malaʻe pē. Meimei hangatonu hake ai pē ia ki he loto kolo. Meʻa mita 10 ko ia ʻa Tonga, vahaʻa mo e 22. Ko e sikalamu ia ʻa Haʻamoa. Sikalamu ia ʻa Haʻamoa ko Janeli Fereti. Hafe ʻa Haʻamoa. ʻI he pulu, toʻo mai ʻenau fika valu. Haʻu he tafaʻaki ko eni. Haʻu he tautuʻa, leʻo kolo ʻenau ki ai. Taliʻi. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ʻa Haʻamoa ʻi loto mita 22 ko ē ʻa Tonga, ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni. Ka kuo pē fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on. Naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ai. ʻA ia kiate au ko e kapakau ko eni ʻa Haʻamoa, fika 14. Tufi Samasoni. ʻI ai e kiʻi knock on ai, toe mole faingamālie ko ia ʻa Haʻamoa. Toe pulu ʻa Tonga. Pulu ʻa Tonga, mita 22 ko ia ʻa Tonga, ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Ko e veʻe mita 22 pē ko ē ʻa Tonga ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga, ko e pulu ʻa ʻAna maʻa Tonga. Teuteu ke sikalamu ʻa Tonga. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti, lī ʻe ʻAna ki loto. Britney, toʻo pulu, takai ki loto, ʻAna. ʻAlu atu ki tuʻa, hū mai kia Siutiti, Maʻake. Taliʻi. Toe offload atu ai pē ki loto kia Tonga. Tuiaki. Offload hake he tafaʻaki kia Siutiti pē. ʻOku ʻi ai ʻa e faingamālie tautea ʻa Tonga. Kae kei open pē, kei ʻoange pē ʻa e faingamālie. ʻAlu ʻa Tonga, ʻalu atu ki he tafaʻaki ko ē ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai, paasi muʻa, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, hangē kiate au ko e uma, fakapā, ē. ʻIkai ke tēkolo kae fakapā ki ʻake uma. ʻUnu atu ki ai ʻa Liliani, ke ne fai e ʻaka ʻauti. ʻAkahi māʻolunga ʻe Liliani, ʻalu, ʻauti lelei ki tuʻa ʻi he halfway. ʻAuti ki tuʻa ʻi he halfway. Tafaʻaki pē ko ia ʻa Tonga. ʻUnu atu ki ai ʻa Tonga, laine ʻauti ai. Kuo kiʻi fonufonu mai he taimi ni e grandstand ʻi heni. Fakamanatu atu pē kia kimoutolu ko ena ʻoku kei faingamālie pē. Ko e tuʻu he taimi ni ko e toki kamata pē eni e vaʻinga. Mahalo ko ha miniti pē eni ʻe 7 nai, pē ʻa e vaʻinga, miniti ʻe 8. Toki kamata pē eni. Ka ʻoku faingamālie, hū taʻetotongi pē. ʻIkai ke ʻi ai ha totongi, hū taʻetotongi pē. Ko hoʻo faingamālie eni ke ke hū taʻetotongi. Ē. Ski hangatonu mai pē ki he grandstand ni. ʻAi ke, ko e kiʻi taʻofi ʻa e taimi, hangē kiate au ʻe fetongi ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ʻa Haʻamoa, fai ki ai e tokanga. ʻA e mētiki. ʻOku ʻi heni ʻa e ngaahi kulupu hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ko e ngaahi timi sipoti ʻoku ʻi heni. ʻOku ʻi heni mo e, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e kulupu ko eni mahalo ko e polokalama ʻa e polisi, ko e polisi fefine. Nau ʻi heni mo kinautolu. Ko e poupou. Koeʻuhi foki ko e vaʻinga eni ʻa ʻetau timi fefine, pea ko e poupou ia ʻoku fai ki ai. Ka ʻoku ʻatā pea te u fai vaheni kapau ʻoku ke fie aʻu mai. Pulu ʻa Tonga. ʻI he laine ʻauti ko eni. Lima ki loto, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, ʻalu e pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Haʻamoa. ʻUnu mai Haʻamoa he taimi ni mo ʻenau tautuaʻā. Haʻu mo ʻenau kau lele pulu fefeka, tō ki lalo. ʻOsi ʻi ai e faingamālie tautea. Hangē kiate au ko e knock on. ʻIo, fili pē Haʻamoa pe ko ʻenau foki ki he tautea ki kō, pe ko e tautea heni, ʻio, tautea ʻia Tonga ko e tali māʻolunga. Halfway eni, veʻe halfway eni ʻoku ʻi ai. Tautea ʻa Haʻamoa. ʻUnu atu pē ki ai ʻenau fika valu ʻa 27, ʻakahi ʻikai ke ʻauti. Maʻu lelei mai pē ia ʻe Liani mei he tafaʻaki ko ē, toe ʻakahi fakafoki mai. Tō pulu mafua toki ʻauti ki tuʻa. Ko ia ʻe ʻunu atu pē Haʻamoa laine ʻauti ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway tafaʻaki ʻa Tonga. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake eni, te nau laine ʻauti ai. Kei tauʻaki noa pē e kai. Kei tauʻaki noa pē e kai, tau ʻunuʻunu hifo eni, mahalo ko e miniti ʻe 9 eni. Meimei aʻu ki he miniti ʻe 10. Pulu Haʻamoa, tuku hifo ai pē Haʻamoa ki lalo. ʻAlu ki he tautuaʻā. Hū mai ki loto mo ʻenau fesi, ka ko e kapiteni, Leaula. Tuku hifo ai mo ʻenau kau lele pulu. Kae tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa. ʻOsi faʻo e ruck, kae ala. Ala ʻi he ruck. Tautea ko eni he veʻe half, mita 45. Loto mālie malaʻe. ʻUnu atu ki ai ʻa Liani. Tukuʻi māʻolunga ke ʻalu kae ke ʻauti. Toe hapo mai pē ia ʻe Haʻamoa ʻi loto pē. Foki mai mo e pulu. ʻOsi vave ʻaupito e aʻu ki ai e tau hoa ko ē ʻa Tonga, feinga ke nau ruck mai pulu ki mui. Kei maʻu pē Haʻamoa. ʻUnu mai ki loto mo ʻenau kau fōueti. Haʻamoa. ʻOsi faʻo e pulu ia ai ʻe Courtney. Foki atu mo e pulu. Tuku hifo he mita 22. Kae knock on ai. Knock on ai. Ko ia toe mole e faingamālie ʻo Tonga. Ko e foʻi faʻoa pē pulu ia ʻe Courtney Afeaki. Kae ʻalu atu pē ʻo toe knock on ʻa Tonga. Mita 22 eni ʻa Haʻamoa ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti fakahahake. Mita ʻe 22 Haʻamoa. Ka ko e pulu ʻa Haʻamoa. Pulu ʻa Haʻamoa, pulu ia ʻa Feleti maʻa Haʻamoa. Lī ki loto, teke lele ʻe Tonga, toʻo e fika 8 ko ia ʻa Haʻamoa ka kuo vave ʻaupito hono ʻohofi atu ʻe he breakaway ko ia ʻa Tonga ʻe Courtney. Fakamaʻu ai ʻi lalo ʻe Haʻamoa ʻenau pulu. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā, fesi ena. ʻAno pamuʻi māʻolunga ʻe Leaula. Tō mai, holomui mai ki ai ka kuo maʻu atu ʻe Liani. Halfway ena. Leleʻi hangatonu mai Liani ki he ʻuluaki tēkolo. Taliʻi ia he toko ua, tuku ki lalo. Fakamaʻu ai ʻe Tonga, tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa, ʻikai ke tukuange tēkolo. ʻAnangahe, tepiʻi pē, haʻu. Mono mai ki mui kia Brittany. Monoʻi hifo ai pē ai ki heʻene hū ua. Kia Vuki, ʻEseta. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ʻa Tonga ai ʻi he veʻe 22. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Tonga. Knock on ai ʻa Tonga. Maʻu mai Haʻamoa. Foki mai mo e pulu. Foki mai Haʻamoa mo e pulu he taimi ni. Nau fakamaʻu mai ki he veʻe halfway ko ia ʻa Tonga. Tuku atu ki loto. ʻUnu mai pea mo ʻenau matatolu ko ē ko Maria Tilo. Tuku hifo ai ki lalo, tuku mai Feleti ki tuʻa. Ko e kau lele pulu ena ʻoku nau tele ofi pē tafaʻaki. Tuku ʻi ʻoiauē, fuʻu pampa ʻa e lele fefeka ʻaupito e senitā ko ia Haʻamoa ia. Tuku hifo ai ki lalo. Ko e sino lahi ʻaupito e tuʻu ko e senitā Haʻamoa. Lutia ʻAumuʻa. Kae kehe, Tonga, tuku mai ki tuʻa ki heʻene senitā. ʻOsi ʻi ai ko Melekei, ē? Melekei, toe feinga atu ki he pulu, nau ʻohofi atu, maʻu ʻe Haʻamoa. Nau kei feinga pē ke ruck e pulu. Toʻo mai ʻe Haʻamoa. Ko ʻenau matatolu ko ena ko Maria, Niko, Nika. ʻOku kiʻi taʻofi e fakamaau. ʻE ui mai ʻe, ʻa ia ko e tauteaʻi ʻa Tonga, ko e tākoto mai he ruck. Tāmateʻi e ruck, ē? Tautea ko eni he veʻe halfway, tafaʻaki ko ia ʻa Tonga. ʻUnu mai ki ai ʻa 27, tukuʻi mai ki he ʻauti. ʻA ia te nau laine ʻauti ai ʻa Haʻamoa. Laine ʻauti ʻa Haʻamoa ʻi he veʻe 22 ko ia ʻo Tonga. Suafaʻi. ʻAlu atu ʻikai ke hangatonu e lī. Ko ia. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo Haʻamoa. Free kick pē. ʻAna Ngahena ʻoku ʻi ai. Tepiʻi pē ʻAna. ʻAlu ki loto kia Brittany. Brittany, lele hangatonu. Monoʻi atu ai pē ai kia ʻEseta. ʻEseta, toe feinga ke ne offload mai ka kuo maʻu ʻe Haʻamoa ʻo knock on. Toe knock on pē Haʻamoa. Meimei faʻo paasi ʻa Haʻamoa. Ka ko e toe knock on. Ko e toe faingamālie pē ʻa Tonga ai. Ko e knock on sikalamu. Sikalamu ʻa Tonga. ʻI honau mita ʻe 10. Sikalamu ʻa Tonga honau mita ʻe 10. Loto mālie. Kae kehe ko e pulu ʻa ʻAna. Lī ʻAna ki loto, toʻo Brittany, takai ki kō. ʻAna, ʻalu kia Tonga. Tonga, feinga ke ne hū atu, taliʻi ia, tuku mai ki lalo. Halfway eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga, ʻAna, leleʻi mai pulu, monoʻi mai kia ʻEseta. Tuku hifo ai pē ki lalo ai. Fakamaʻu ʻa Tonga he halfway. ʻUnu atu ki ai. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau mata tolu ai pē. Fute! ʻIo! Vika Fifita, tuku ai ki lalo. ʻAlu atu. Kei ʻalu pē, ʻalu pē ʻa Tonga. ʻUnu atu ki he mita 22 ko ia Haʻamoa he taimi ni. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAna. Tuku mai ki he tautuaʻa ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē ʻa Brittany ai. Monoʻi hake ki ʻolunga. ʻEseta. ʻAlu ki tuʻa ki he tautuaʻa, ʻalu atu. Takai ki tuʻa pea mo senitā ko ia Tonga, Melekei. Aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Melekei, ki he tuliki fuka, tataʻo ʻa Tonga. Ko ia kuo fokotuʻu e ʻuluaki poini ʻe Tonga ko e 5. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 5 ʻa Tonga, 0 Haʻamoa. ʻIkai ke lau ki ai ʻaka. ʻUnu mai leva kia ʻaka fakahū. ʻIkai ke hū e ʻaka ʻa Liliani. Ko ia, ko e kai, ko e 5. 5 Tonga, 0 Haʻamoa. 5 Tonga, 0 Haʻamoa. Ko e tuʻu ko eni kuo toe ʻa e miniti ʻe 23 mo e konga. Toe miniti ʻe 23 mo e konga. ʻI he konga ʻuluaki pē. Teʻeki ai ke tau aʻu ki he kuata ʻuluaki. Foki mai ki he laini halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Haʻamoa. Halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Haʻamoa. 27. Tolopu māʻolunga lōloa mai. Tō mai he 22. Teka, teka ki he mita 5. Teka, teka, teka ki he, ō. Pau naʻe tukuange ke ʻalu ki he loto laini tataʻo ka ne toki 25ʻi ʻe Felila, kātaki, ʻe Salome, ʻe Felila, kātaki. Pau naʻe tukuange pē ʻe Felila ke ʻalu ki he loto laini tataʻo pea ne toki puke mei ai. Ka ne pukeʻi, ʻi feinga ke ne pukeʻi ka knock on ʻi hono nima. Kae kehe. Momeniti, ko e foʻi momeniti. Ko ʻene mavahe pe ko ʻene ʻosi ia. Sikalamu Haʻamoa ʻi mita 5 Tonga he taimi ni. Tuliki fuka eni ki he, ʻa ia ko e tuliki Sanitelu eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pulu Haʻamoa, liʻi ki loto. Tekelele mai, hangē ʻoku kiʻi mālohi pē fōueti ʻa Tonga. Toʻo ia ai ʻe Brittany, ʻalu ki he tautoʻa ki tuʻa. Siutiti. Feinga ke hū mai Siutiti ʻe he tifeni. Tukuʻi fai ki lalo. Nau ʻunu mai ki he mita 10 he taimi ni. ʻAna Ngahena ʻoku tuʻu atu ai ke tukuange mai pulu ki tuʻa. Nounou mai pē ki he tafaʻaki ko eni kia Jennifer. Toe nounou mai ai pē kia Vika. Tuku hifo ai ki lalo. Tonga pē he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻI honau mita 5, mita ʻe 6, ʻi he laini tataʻo. Tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa. Ko e puke pulu. Tukuʻi mai ai pē ʻe Liani, ʻikai ke ʻauti. Hangatonu mai pē ki loto. Hapo lelei atu pē ia ai ʻe Saelua. Leaula. Monoʻi ai atu pē ki he tafaʻaki ki heʻene fika 8 ai pē kia Luafitu. Tuku atu ai pē ki lalo he mita 22. Tuku ki tuʻa. Kau fōueti ena. Hū atu ki loto pea mo Tusinga. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei fakamaʻu pē Haʻamoa. Feinga ʻa Tonga ke ruck e pulu ka kuo tauteaʻi ʻa Tonga ia. Puke pulu, ē. Tepiʻi vaveʻi atu ai pē ia, hafe. Hafe ena Haʻamoa. Lele. Lele, lele, ʻalu ʻo aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻIkai ke toe lava puke. Feleti, aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo Haʻamoa. Tepiʻi pē pulu ia ʻo ʻalu atu pē, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia. Fiu hono pukepuke mai, saisaite atu ai pē ia ʻo aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻO ia kuo aʻu ai Haʻamoa ki he laini tataʻo. Tuʻu e kai ko e tauʻaki nima. Māhanga e kai he taimi ni ko e nima. Toe ʻaka fakahū ia Haʻamoa. Tau ʻi he kuata fakaʻosi he taimi ni e konga ʻuluaki. Tau pehē pē ko e kuata ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko ʻetau hifohifo atu ia ki he mālōlō. ʻAka ko Luafitu. Unu atu, ʻakahi, ʻalu māʻolunga, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo fakalaka Haʻamoa ia ʻo fitu. Haʻamoa ko e fitu, nima ʻa Tonga. Fitu ʻa Haʻamoa, nima ʻa Tonga. Vaeua eni e konga ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai. Nautolu ko ena naʻe toe kiʻi fakakaukau tuʻo ua, ke tō ko ē he foʻi mālie ko eni Teufaiva he ʻaho ni. Foki mai Tonga ki he halfway ke tolo kick off mei ai. Viliani. Tolo māʻolunga Liani. ʻAlu atu hangatonu pē ia. ʻAlu hifo hangatonu pē he kau fōueti ko eni ʻa Haʻamoa. Lele mai pea mo Tusinga. Tuku ai ki lalo. Hafe ena Haʻamoa ʻo feinga ke ne fakatātā e pulu. Feleti. Hangatonu ki mui. ʻOsi tuʻu lelei mai pē mei ai ʻa Luafitu. Tukuʻi mai ke ʻauti ko eni. Haʻu. ʻŌ! ʻIkai ke fakapapauʻi ʻe Liani ʻa ʻene ʻohofi mai pulu ki te. ʻAlu pē pulu ia ʻauti ki tuʻa. Pea naʻe ala ki ai. Teʻeki ai. Naʻe teʻeki ai ke ala ki ai. ʻA ia te nau fai laini ʻauti. ʻO, pulu pē Haʻamoa. ʻO, ko e foʻi 50. ʻIkai. Ngalingali pē naʻe, ʻo, naʻe ala pē ki ai ʻa Liani. Kae ʻalu pē pulu ia ki tuʻa, ē? ʻAi ke. Pulu Haʻamoa, ʻalu atu. Tepiʻi, tuku hifo ki lalo ki he tautoʻa he taimi ni. Haʻamoa. ʻOsi ʻi ai ʻenau kau lele pulu ʻanautolu ʻi loto. Fefeka ʻaupito e kau lele pulu ko ē ʻa Haʻamoa. Tuku atu ki he mita 22. ʻOsi ʻi ai e tautea Haʻamoa. Ko e offside ʻa Tonga. Tautea ʻa Tonga ko e offside. Mita 22 ena ʻoku ʻi ai. Tepiʻi pē ia. 27, ʻalu atu. Paasi ki tuʻa, ʻalu ki tuʻa, ʻova tuʻa. Hangatonu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Haʻamoa ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tuʻo ua hokohoko hake pē eni tuʻo ua Haʻamoa ia. ʻA ʻenau tataʻo. Ngalingali kuo kiʻi maʻu e fua ko ē ʻa Haʻamoa. Ki he nima. Tuʻu e kai 12, toe ʻunu Haʻamoa 12 ki he nima. 12 Haʻamoa ki he nima ʻa Tonga, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Tau vakai pē mahalo pē ko ha fanga kiʻi, lahi pē fanga kiʻi fehālaaki, ikiiki pē ʻa Tonga. Hangē ko e, ʻikai ke tau toe foki ki ai, ka ko e fanga kiʻi fehālaaki iiki, ngalingali. ʻOku ne hanga ʻo fakatupu e foʻi faingamālie ko eni maʻa Haʻamoa. Kae kehe. Akahi e 27, haʻu. ʻO hū! Toe hū e ʻakai ko ia, ʻalu hake kai ʻo 14. 14 Haʻamoa, ke 5 Tonga. 14 Haʻamoa, 5 Tonga. Tau toe miniti ʻe 16. Toe miniti ʻe 16 he konga ʻuluaki. Tau kau fakataha atu ai. Faingamālie ʻo e houa ni. Tau kau fakataha pē mo e ʻIunioni ʻAkapulu ko ia ʻa Tonga, pea mo e Women Rugby ʻa e Tonga. ʻI he ʻoatu e fakamafola. Liliani mei he halfway, drop kick off maʻa Tonga. Vave ʻaupito e ʻunu mai ki ai e fesi ko ia Haʻamoa ia. Leaula, tuku ki tuʻa. Ki heʻene kau fōueti mo e tau tuaʻā he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻUnu hake, ʻunu hake pē he taimi ni mo ʻene kau fōueti. ʻEma, Suafaʻi. Taliʻi atu ki lalo. ʻOsi ʻunu atu pē ki ai ʻa Tonga. Ki he halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Maria. Tuku hifo ai ki lalo. Maria Nikolao. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu ki he Maria Tilo. Taliʻi, tuku hifo ai. Mita 10 ena Tonga ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tuku mai ki tuʻa. ʻAi e kiʻi fakatōki mai ʻe Leaula. Haʻu, ʻikai ke maʻu lelei he nima ko ia ʻo toe knock on e pulu ia. Toe knock on e pulu. ʻIa Salome Moimoi. Kātaki ʻia Felila. Toe knock on e pulu. Ko ia, hangē ko ʻeku lave, fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pē. ʻOku vakai foki he impact ʻa Tonga, ngalingali ʻe ʻi ai ha fetongi ʻa Tonga. Ka ko e pulu ʻa Haʻamoa. Pulu ʻa Haʻamoa he sikalamu ko eni. Feleti, mita 10 ʻa Tonga. Mita ʻe 10 nai ki loto. ʻI ai e fetongi ʻa Tonga. Ko e 17, 18 ena ʻoku hū ki loto. 17, 18 ko Kelesi Huhane pea mo ʻIlaisiane Taufa. ʻA ia ko e hū hangatonu pē ia ki he matatolu ki muʻa. Fetongi pea mo ʻAna, pea mo Vika. Fetongi mo Vika mo Jennifer, ē. ʻA ia ko ʻIlaisiane pea mo Kelesi ena ʻoku nau ʻi loto. Teke lele sikalamu, ʻi ai e tautea ia ʻa Tonga. ʻA ia ko e foʻi hū atu ko eni ongo foʻi ivi foʻou ko ena mei tuʻa. Kelesi mo ʻIlaisiane, na hū atu pē ko ē ʻo teke lele e sikalamu. Mo vete e sikalamu ko ē Haʻamoa, maʻu e tautea ko eni. ʻUnu mai ki ai ʻa Liani, tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu, ʻikai pē ke ʻauti. Tepiʻi pē ki loto ʻe Haʻamoa. Tepiʻi atu ai pē Haʻamoa, lakuʻi vaveʻi ai pē ki kō. Foki mai ki loto, pea mo ʻenau sekeni ko ia ʻa Haʻamoa. Taliʻi e homo e pulu. Homo e pulu ia e faingamālie ai ʻa Tonga. Ki he sikalamu, faingamālie ʻa Tonga ki he sikalamu. Sekeni ena ʻe tataʻo ko eni. Ngalingali ʻoku ʻi ai mo e fetongi ʻa Haʻamoa. Ko e 19, ko ʻAnasisi ʻAfia. Ko ia ena ʻoku hū ki loto. 19 ko ena Haʻamoa. ʻAnasisi ʻAfia, fetongi mo e, fetongi he matatolu, ē. Fika ʻuluaki ko ia Haʻamoa ko Maria Tilo. Ko ʻene fetongi mai ki tuʻa. Pulu ʻa ʻAna maʻa Tonga. ʻAna Ngahe. ʻI he sikalamu ʻa Tonga, he mita 10 ko ia Haʻamoa. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAsi mai ki tuʻa, haʻu kia Tonga. Fakalaka mai Tonga ki tuʻa. Haʻu fakalaka toe ʻunu atu kia Liliani, fakatokolahi hake mei he leʻo kolo. Kae tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa ʻikai ke tukuange tēkolo. Tukuʻi mai pē kia Liliani ke ʻaka ʻauti. Tukuʻi māʻolunga mai ʻe Liliani, haʻu ʻauti mai he mita 22. ʻAuti mai ʻi loto pē he mita 22. Vahaʻa ko ē mo e mita 10 pē. Pulu ia ʻa Pelenaise. Laine ʻauti ko eni. Laine ʻauti nounou pē ʻa Tonga. ʻOla atu pē ʻi muʻa ʻikai ke maʻu lelei. Tepi ia ʻalu ki he tafaʻaki ko ia Haʻamoa. Laku vave ʻaupito Haʻamoa he taimi ni. Hū mai ki loto mo ʻenau kau lele pulu. Tuku ai ki lalo. Kei Haʻamoa pē. Tauteaʻi ai ʻa Tonga. Tepi vaveʻi mai pē ia ai e fika 8 ko ena Haʻamoa ko 27. Tuku ai ki lalo. Vainga mālie ʻaupito e fika 8 ko ia Haʻamoa. ʻAi ke he toe tuku mai ki tuʻa. Haʻu ki heʻenau mata tolu. Kei Haʻamoa pē. Toe pick up atu pē ia ʻe he mata tolu ko ena Haʻamoa, Maria Nikola. Tō mai ki mui e Feleti. ʻOsi tuʻu lelei atu pē ʻa 27 ai. ʻAkahi mai. Holomui ki mui ʻa Liliani, ʻalu, tukuange, tukuange ʻa e tape pulu ʻalu ʻova ʻi ki tuʻa. ʻE foki mai ki he feituʻu ko ē naʻe ʻaka ai. Foki mai ki he feituʻu naʻe fai ai e ʻaka. ʻE sikalamu ai ʻa Tonga. ʻAi taimi tatau pē ʻoku ʻi ai taʻofi e taimi. Te au ko e tokotaha timi ʻa Haʻamoa. Pea mo e huka ko ena ʻa Tonga. ʻA Pelenaise. ʻAi, kei tuʻu pē kai ko e 14 Haʻamoa ki he 5 ʻa Tonga. Tau ʻi loto he taimi ni miniti ʻe 10 fakaʻosi e konga ʻuluaki. Miniti ʻe 10 fakaʻosi e konga ʻuluaki. Tau ʻi ai pea ʻoku kei taki ai ʻa Haʻamoa ko e 14 ki he 5 Tonga. Tataʻo ʻe ua Haʻamoa. Tataʻo pē taha Tonga. Ngalingali pē kiate au ko e mata tolu ko ena Haʻamoa ko Maria Nikolao. Ko ia ʻoku fai ki ai e tokanga he taimi ni, pea ʻoku ʻi taʻofi ai e taimi, tatau pē mo Sandy Tonga. Ko ia ʻoku Pelenaise, ʻi taʻofi ai e taimi, ʻe fai e tokanga ki ai. ʻE tuʻu ia he taimi ni ia. Ka ʻoku māfana, ʻa te fai vau tokolahi ʻaupito e kau poupou heni. Hangē ko ʻenau lave ki ai, ko e hangē ha recruit pe ko e kau polisi fefine pē ʻa Tonga ki he polokalama ko ia ʻa hono fakangata ʻo e fakamamahi. Ko nautolu eni ʻi heni ko e kulupu ko ia. ʻI ai pē mo e timi sinia heni ʻa Tonga Hai, ko e timi sipoti. ʻOku ʻi ai timi sipoti ʻoku nau poupou ki, ʻi ai tau pē ko Tupou Hai. ʻAi ke, ka ko nautolu ia ʻoku poupou ki Haʻamoa. Nau teunga lanu pulu. Ka ko e vaʻinga eni ʻoku faingamālie ke hoko atu ʻi loto. Teʻeki ai pē ke ko Pelenaise ʻoku kei fai ki ai e tokanga he taimi ni. Ko eni hoko atu e vaʻinga. Ngali faingamālie. Hoko atu e vaʻinga he sikalamu ʻa Tonga ʻi honau mita ʻe 10. Ofi ʻaupito mai ia ki he laine ʻauti ko eni he grandstand. Penina Tonga, Penina Haʻamoa. ʻAna, lie pulu. Toʻo ʻe Brittany. ʻAna. ʻAlu ki mui, ʻikai ke feongongoi. Toe ʻalu e pulu ia ki mui. Ofi atu ʻe Haʻamoa he taimi ni e pulu ʻo maʻu ʻi he mita 22 ko ia ʻo Tonga. Haʻamoa ʻenau ki ai e pulu he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa ʻe Feleti. ʻAlu atu, pea mo ʻenau matatolu ko ia ʻa Haʻamoa. Naʻe toki hū atu, ʻAfia. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Fesi ena. ʻAlu ki tuʻa. Hū mai mo ʻenau senitā ko ia ʻa Haʻamoa. ʻAumuʻa. Tuku ai ki lalo. Haʻamoa, Feleti, tukuʻi mai ki mui ki heʻene kau lele pulu. ʻI ai ʻa Charity. Feleti. Haʻu pē ki he kau lele pulu ko ena Haʻamoa mo ʻenau kau fōueti. Suafaʻi. Tuku ki lalo. Toe aʻu mai pē kia Feleti. Fafanga atu pē ʻene kau lele pulu. ʻI he fōueti, kei Haʻamoa pē ʻi he mita 22 ko ia ʻa Tonga. Tuku mai ki mui. Hano kiʻi fakatōki atu he Fesi Leaula. ʻAlu ki he tuliki ko, nau taufetuli hake ki ai. Kapakau ena Haʻamoa mo e ongo kapakau ko ia ʻa Tonga mo e leʻo kolo. Nau fefusiaki he pulu he taimi ni. Veʻe laini tataʻo pē eni ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai e tautea ia ʻa Haʻamoa ai. Puke pulu ʻe Tonga ʻi he tēkolo. Faingamālie ʻa Haʻamoa, tepiʻi vaveʻi atu pē ʻe Haʻamoa. Leʻo kolo ko ia ʻa Haʻamoa, kae fakafoki mai. Knock on, ē? Toe kiʻi mānava lelei ai ʻa Tonga. Hangehangē ʻoku ʻi ai ha fetongi ʻe taha ʻa Tonga. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku tōtō atu ki loto he taimi ni ʻa ʻAso Leapai. ʻA ia ko e fetongi he kapakau ko eni mo Felila. ʻA ia ʻoku na fetongi mo Felila ʻi he kapakau ko eni. ʻA ia ʻoku hū ki loto ʻa ʻAso ʻi he kapakau. Fetongi hangatonu pē he kapakau. Ka ko e sikalamu ʻa Tonga, he honau mita ʻe 5. Tafaʻaki fakahahake ia ʻe Malaʻe. Tuku mai ki tuʻa. Hangatonu ki loto. Pea mo Siutiti, tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki mui ki he fōueti. ʻUnu atu ki loto pea mo Kelesi. Kei Tonga pē. Tolongi hangatonu ki mui. ʻOsi tuʻu lelei mai meia Mele. Kātaki ʻa Liliani. ʻAkahi māʻolunga ʻe Liliani. ʻAlu ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ko eni he mita 10 pē ko ē ʻa Tonga. ʻI he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. Tuʻu he taimi ni ʻoku tau ʻi loto he miniti ʻe 7 fakaʻosi. Ka ko e pulu ʻa Haʻamoa. ʻEma Suafaʻi. Laini ʻauti ko eni he mita 10 ʻa Tonga. Tolongi mai ki loto. Toʻo lelei hifo pē ia Haʻamoa. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā. ʻAlu, haʻu, ko ʻenau fika 8 ena vaingamālie ko ia ko 27. Tuku hifo ai ki lalo. Feleti, tuku atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻI ai mo e kau lele pulu ia ko ē ʻa Haʻamoa ai. Haʻamoa, ʻasi hake e kau lele pulu ki muʻa. Ofi atu ki he mita 22 ko ia ʻa Tonga he taimi ni. Toe ʻalu atu pē ki he tafaʻaki ki kō. Feinga ke ofi hake Salome Moimoi. Kae ʻikai ke maʻu e tēkolo. Hao e tēkolo ʻalu. Kei lele pē. Kei lele pē Haʻamoa. Toe pē tokotaha ko Liliani pē. Ka kuo aʻu mai pē Haʻamoa ia. Toe tataʻo Haʻamoa ia. Hangē kiate au ko ʻenau senitā, ʻikai ko ʻenau sekeni. Ka kuo toe aʻu Haʻamoa ia ʻo toe ʻo tataʻo. Toe ʻunu Haʻamoa he taimi ni ʻo 19. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu Haʻamoa 19. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 19 ki he 5. 19 ʻa Haʻamoa ki he 5, teʻeki ai ke lau e ʻaka ki ai. Ko e tataʻo ia ʻa Leutu Suesi. ʻAkahi ʻe 27 ʻikai ke hū, ko ia ʻoku ʻalu hake pē ʻo 19, ē. 19 ki he 5. 19 Haʻamoa, 5 Tonga. Tau ʻi loto he miniti ʻe 5 fakaʻosi e konga ʻuluaki. Miniti ʻe 5 fakaʻosi eni e konga ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai. ʻI ai e faingamālie ko eni, tau kau fakataha foki ai he fakamafola. Ko e polokalama foki ko eni, ko e polokalama fakalakalaka he tokoni Puleʻanga ʻAositelēlia. Ko ia. Ko e fakamālō ʻi he fengāueʻaki ko ia mo e ʻakapulu, ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga. Foki mai ki he halfway, Liliani. ʻAno tolopu māʻolunga atu. Loto mita 22 eni. Hapo lelei mai pē ia ʻe he tautoʻa Haʻamoa. Tukuʻi foki lalo ki heʻenau fesi kia Leaula. ʻAkahi ki tuʻa ki he ʻauti ʻo ʻauti. ʻAuti he veʻe halfway, tafaʻaki pē Haʻamoa. Ngali kuo fetongi pea mo ʻAna Ngahe ia he hafe. ʻAi ke. Pulu ia ʻa Berenice. Lī mai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Courtney, tuku mai ki tuʻa. Ko Brittany, ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Haʻamoa. Tepiʻi vave mai pē. ʻO, foʻi tali tōmui. Tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa ko e tali tōmui. ʻOku kiʻi ʻunu hake ki muʻa ʻa Aso ʻo hafe. Kae ʻalu atu ʻa ʻOfa Napaʻa ʻi he kapakau. Fika 23 ko ē ʻa Tonga, ē? Kae kehe. ʻAlu he taimi ni ʻa Tonga. ʻI muʻa. Kau fōueti ena ʻi loto he mita 22. ʻAlu atu. ʻAlu atu pea mo ʻIlai Sane. Sane naʻe kei lele pē kae homo e pulu. ʻO knock on, ʻi ai e faingamālie ʻo Haʻamoa. Ka kuo ʻauti, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Haʻamoa. Foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on. Pulu ʻa Haʻamoa ʻi honau mita ʻe 10, mita ʻe 10. Pulu ʻa Haʻamoa, sikalamu honau mita ʻe 10. Toe pē tau miniti ʻe 2. Toe pē tau miniti ʻe 2 he konga ʻuluaki. 19 Haʻamoa, 5 Tonga. Tau ʻunuʻunu atu, fakaofiofi atu ai pē ki he mālōlō. Te ke lele Tonga ka kuo vave pē tuku ʻe Haʻamoa e pulu ki tuʻa. Hangatonu mai. Pea mo e kau lele pulu ko ē ʻa Haʻamoa. Ko ʻenau sekeni ena ko Suesi. Toe tuku mai ki tuʻa. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai 27. Haʻu. Tuli mai Liani tafaʻaki ko eni. ʻO kiʻi ala Liani ki he pulu. Pe ko e hā e lau. ʻOsi aʻu mai ki ai e toko ua ia Haʻamoa. Taliʻi kae tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa ko e offside, ē? Tauteaʻi ʻa Haʻamoa ko e offside. ʻI muʻa e ongo tuli pulu ia he ʻaka. Foki mai ki he tautea. ʻUnu atu ki he veʻe mita 22. ʻUnu atu ki ai pea mo Liani. Ke ʻaka laine. Kumi kelekele. Tau ʻi loto tautolu he miniti ʻe 1 fakaʻosi he taimi ni. ʻA ia ko e laine ʻauti ko eni. Ngalingali ko ʻene mate pē pulu ko ia ko ʻene lava ia e konga ʻuluaki. Kei tuʻu e kai, 19 Haʻamoa, 5 ʻa Tonga. Tātaaʻi e konga ʻuluaki ia. Pulu ia ʻa Pelenaise. Laine ʻauti ko eni. ʻA ia ko ʻeku lave ko ʻene mate pē laine ʻauti ko eni, ʻa e pulu ko eni ko ʻene mālōlō ia. Pelenaise. Tī atu tepiʻi ia ʻe Haʻamoa, puna ki ʻolunga, nau fepunaʻaki ki ai ka kuo knock on. Ka ko e ʻosi e taimi mei tuʻa, kei maʻu ʻe Haʻamoa, ʻakahi charge. Nau puna ki ai, toe knock on ia Tonga ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia. Ko ia, ngalingali ko ʻenau fai ʻaki he konga ʻuluaki. Ko ia. Mālōlō ia e konga ʻuluaki. Taki ʻa Haʻamoa ko e 19 ki he 5 Tonga. Tau kau fakataha atu ai pē mo e polokalama tokoni ko ia ʻAositelēlia, AusAID, pea mo e PacificAus Sports. ʻE fakafou mai e ngaahi tokoni ʻa ʻAositelēlia ki he talēniti ʻetau fānau, e polokalama ko eni e Penina Pasifika. ʻA eni ʻoku ʻi ai e Penina Tonga, Penina Haʻamoa, ʻi he vaʻinga ko ia ʻaho ni. Tau toki foki mai he konga hono ua, ka ko e mālōlō eni. Taki Haʻamoa ko e 19 ki he 5 Tonga. The Women's Trophy will be fetched after the final whistle of the game, before we end for today. We are now ready for another 40 minutes of this, the Penina Pasifika Samoa and Penina Pasifika Tonga. Mālō, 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 tau ʻunu atu ai pē tautolu ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻo e vaʻinga ni, miniti ʻe 40 fakaʻosi eni, ʻe toki mahino ai ʻa e timi ʻe ikuna. Mālōlō, kei taki ʻa Haʻamoa ko e 19 ki he 5 Tonga. Konga hono ua eni. Tafaʻaki fakatokelau e kick-off meia Tonga, Liliani. Tolopu māʻolunga ʻe Liliani, ʻalu atu ki he loto 22. ʻOsi toʻo lelei mai pē mei ai ʻe Leaula. Tukuʻi ki mui kia 27, ʻakahi mai. Maʻu lelei atu ia he tafaʻaki ko ia ʻa Tonga ʻe ʻAso. ʻAso, saiti mai mo e pulu, tuku ai fai ki lalo, mita 10 pē ko eni ʻa Haʻamoa. Feinga ʻa Tonga ke ruck, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Tonga ia ko e puke pulu he tēkolo. Mita 10 ʻa Haʻamoa ʻoku ʻi ai e vaʻinga, ko e tautea ʻa Haʻamoa. 27 ʻenau ʻoku ʻi ai, ko ʻenau fika 8 ia, ko ē ʻoku ne fai ʻa e ʻaka. ʻAka laine, ʻai ke tukuʻi atu ki tuʻa, ʻalu atu, ʻalu pē pulu ʻo ʻauti ki tuʻa. Ka ko e pulu ai pē ʻa Haʻamoa. Laine ʻauti ʻa Haʻamoa ʻi he mita 10 ʻo Tonga. Toʻo lelei foki pē ia ʻe he tautoʻa ʻa Haʻamoa. Tuku mai. Aʻu ki heʻenau tautoʻa. Huʻi. Hangatonu ki loto. Kau lele pulu ʻa Haʻamoa ʻoku hū hangatonu pē ʻi loto mālie. Haʻu ē pē ʻo ʻomai ki he senitā. Kia ʻAumuʻa. Mono mai ki he tafaʻaki ko eni. Hū atu mo e kapakau. Haʻu ki heʻenau sekeni ki tuʻa. ʻOku lele kapakau atu ia ʻa Suaesi. ʻOku ʻi loto he taimi ni he mita 22 ko ē ʻa Tonga, ofi mai ki he laine ʻauti ko eni, toe foki ki loto. Nounou pē ki heʻenau kau fōueti. Haʻamoa. Feinga ke toʻo pulu mei ai ʻe Tonga ka kuo tauteaʻi ʻe Tonga. Tautea ko eni he mita ʻe 15. Mita 15 ki he laine tataʻo. 27 ʻenau ʻoku ʻi ai e pulu. Ko ʻenau fika 8 ia. Mono mai pē ki he hafe kia Feleti. Tepi ʻe Feleti. Monoʻi ki loto. ʻAlu atu mo ʻenau kau lele pulu ʻa Haʻamoa ia. Kae tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Liliani ke ʻaka laine. Tuku mai mei heʻene mita 5, ʻakahi, haʻu māʻolunga, haʻu pē ia ʻi loto. Tō e pulu ʻi loto ʻo toki mafua mai ki tuʻa, ʻaka. ʻA ia ko e lau fuluka foʻi ʻaka. Naʻe tō pē ʻi loto kae ʻikai ke maʻu ha taha Haʻamoa, kae toe mafua mai pulu ʻo toki ʻauti mai ki tuʻa. ʻUnu mai ʻa Tonga ki heʻenau laine ʻauti he veʻe mita 10 ko ia ʻo Haʻamoa. Pulu ʻa Pelenaise, mita 10 ʻeni ʻo Haʻamoa, laine ʻauti nounou pē ʻa Tonga. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki ai. Ko e lī foʻou. ʻAlu atu ʻikai ke maʻu ia ha taha, tō pulu ʻa Teka ki loto malaʻe. ʻUnu mai ki ai e fika 8 ko ē Haʻamoa, ka kuo knock on. Toe pulu pē ʻa Tonga. Nau ʻunu atu pē ki loto ʻo e sikalamu ʻa Tonga. He mita 10 ko ia ʻa Haʻamoa. Mei he mita ʻe 15 ki loto. Mei he line out ko eni ʻa e grandstand. Pulu ia ʻa ʻAso. Hiki ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tuku ki tuʻa. Tonga. Fakalaka ʻe Tonga ki loto kia Mele. Lele ʻa Mele, homo e pulu ia mei hono nima, knock on. ʻE toʻo hake ʻe Haʻamoa. ʻAlu mo e tautuʻa ko ia Haʻamoa he tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Tuku fai ki lalo he veʻe laine halfway. Kei ʻalu pē tafaʻaki blindside ʻi kō pē. Tafaʻaki fakahahake. Kapakau ena Haʻamoa ʻi kō. Feinga ke ne tapili hake he tapaʻi laine ka kuo hiki e nima e fakamaau laine ʻi kō. ʻAuti. ʻA ia ko e fakamaau laine Haʻamoa. ʻIkai ke tuku mai. Toʻo lelei pē ia ʻe Courtney. Haʻu ki he tautuʻa he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha. Toki toʻo hake ʻe Seta. Ka kuo vaʻu mai ki he tēkolo. Ka kuo homo e pulu, knock on. Maʻu ʻe Haʻamoa. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu vaʻu mai ki heʻena kapakau he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Samasoni. Toe foki pē ki loto ki heʻene senitā. Ka ʻoku pehē ʻe he fakamaau naʻe paasi muʻa e foʻi paasi. Kae foki ia ki he tautea. Foki ki he tautea. Tali tōmui, ē. ʻOku ʻi ai ʻa 27 ai, ko e fika 8 ko ia ʻa Haʻamoa. Tepiʻi atu ai pē Feleti. Tukuʻi atu ki heʻenau matatolu ko ia ko ʻAnasis ʻAfia. Ko ena kei ʻalu pē he taimi ni. Haʻamoa, tuku mai ki tuʻa. Senitā ena, kiʻi monoʻi nounou hifo pē kia 27. Haʻu mei ai ki heʻene leʻo kolo. Mono mai ki heʻene kapakau he tafaʻaki ko eni, tēkoloʻi mai pē ki tuʻa. ʻAuti ko eni he mita 10 pē. ʻAuti ko eni he mita 10 pē ki he laine tataʻo. Tuliki fuka tokelau hihifo eni ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga. Ka ko e line out ʻa Tonga. Line out ʻa Tonga. Pelenaise. Lī atu. ʻIkai ke maʻu ia ha taha. Maʻu ia ʻe Haʻamoa. ʻUnu atu ia pea mo e fika 7 ko ena ʻa Haʻamoa ia ko ʻIsamaeli. Tuku ki he tautuʻa ki tuʻa, ʻova e tautuʻa. Ka kuo vave hono ʻohofi mai ʻa e tautuʻa ʻe Tonga. ʻIkai ke, toe foki mai pē ki loto. Kei Haʻamoa pē, ʻalu atu mo ʻenau kau fōueti pē. Loto kolo ena ʻoku meimei hangatonu atu ki ai e ʻohokai ko ena Haʻamoa, mita 10 pē ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga. Haʻamoa. Feleti, tuku mai, nounouʻi mai pē. Haʻu ki heʻenau tautuʻa he taimi ni. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa, fika 7. Haʻu ki heʻene kapakau kae knock on. Knock on. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Tonga. Kei ʻoni pē pulu. Hono tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe Laisani. Ka kuo ʻakahi mai ki tuʻa, kae foki mai pē ki he knock on. Ki he sikalamu ʻa Tonga. ʻI loto pē he mita 10 ko ia ʻa Tonga. Kei tuʻu pē kai he taimi ni he mālōlō. 19 Haʻamoa ki he 5 Tonga. Kei tuʻu maʻu ai pē kai ʻe aʻu mai ki he taimi ni. Konga eni hono ua ʻoku tau ʻi ai. ʻOku tau ʻi loto ha miniti ʻe 7 mo e konga. ʻE kamata e konga ua. Pulu ʻa ʻAso. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Toʻo mai pē ia ʻe ʻAso. Feinga ke ne lele mai mo e pulu. Taliʻi atu. Kamata tuku ʻe Seta ki tuʻa ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa ko e offside, ē? Tepiʻi vave mai pē ia ʻe Tonga. Tonga, hangatonu mai. Tau he ʻuluaki tēkolo. Mono ki loto. Kei mono pē ki loto kia Britney pē. Toʻo hake ia ʻe Seta. Haʻu. Tuku ai ki lalo. Takai mai he taimi ni pea mo Siviti. Siutiti, pute mai mo e pulu. Tuku mai ki he hāfoi. ʻIkai ke ʻi ai ha hafe, toki ʻunu atu ki ai ʻa ʻIlaisaane ʻo hafe, ʻa Pelenaise, kātaki. Monoʻi hake kia ʻEseta. Hāfoi ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Ko e tautea ʻa Tonga, ʻikai ke tukuange ʻe Haʻamoa ʻa e tēkolo. Tepi vave mai pē ʻe ʻAso. ʻAso ena ʻoku kei lele mai. Tuku mai ki he 10. Toe ʻunu mai pea mo Vinola. Knock on ʻa Tonga. Faingamālie Haʻamoa. 27. ʻAkahi ia ki mui. Tautuʻa ko ia ʻa Tonga. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Liliani. Takai ki kō ʻa Liliani. Ke toe pē ʻene kapakau ki kō. Monoʻi atu ai pē kia Moimoi. Ka toe homo e pulu ʻo knock on. Break up atu ai pē ia ʻe Haʻamoa. ʻE heʻenau leʻo kolo, ʻe Lafai. Mita 10 ena Haʻamoa pē ʻoku ʻi ai e vaʻinga Haʻamoa pē. Feinga Tonga ke fakafekiki ki he pulaki. Kae foki ia ki he knock on. Foki ki he knock on ʻa Tonga. Tau ʻi he ʻuluaki miniti ʻe 10 ʻo e konga ua he taimi ni. Kei tuʻu pē kai, 19 Haʻamoa, 5 Tonga. Hangē ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Haʻamoa. ʻE ʻunu atu e fetongi ʻa Haʻamoa, ka ʻoku kei lele pē vaʻinga ʻi loto he sikalamu. Sikalamu Haʻamoa, pulu ʻa Feleti. Takai ki tuʻa sikalamu, tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Leula, ʻalu atu, hangatonu ki loto. Mo e kau lele pulu ko ia ʻa Haʻamoa. Tuku hifo ai he mita 10. Feleti, haʻu. ʻIkai ke maʻu lelei e pulu ʻe Leula. Kae toe maʻu pē Haʻamoa. Tuku mai ki tuʻa. Fakatokolahi mai mo ʻene leʻo kolo mei ai. ʻA Haʻamoa, Lafaʻi. Toe tukuʻi mai ki mui. Ko ʻene kapakau eni. Kei Haʻamoa pē. Tautuaʻa eni Haʻamoa ʻoku ʻi ai e pulu nau fakamaʻu ai. Tafaʻaki line out ko eni. Foki ki loto kia Leula. ʻAlu atu ai pē ki heʻenau kau fōueti. Haʻamoa. Vaeau. ʻAlu mei Leula. ʻAlu mei ai ki heʻenau kau matatolu. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAfia. Suʻavao. ʻAlu. Kei Haʻamoa. Paasi. Ko ʻenau senitā ka kuo paasi muʻa. Paasi muʻa e foʻi paasi ko ē kae foki mai. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻa Haʻamoa ka ko e tautea eni. ʻI ai e tautea ʻa Haʻamoa. Tautea ko eni he veʻe mita 10 ko ia ʻo Tonga. Tafaʻaki malaʻe ko eni e grandstand. ʻUnu atu ki ai ʻa 27. Tukuʻi mai ki he ʻauti. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻAi ko ʻenau lave, ʻoku ʻi ai e fetongi ʻe ua Haʻamoa, ko e taha ko Collins, Marelda Collins he fika 20, Rhonda Semaʻu ʻi he fika 25, ko e ongo ua ʻoku hū ki loto. Kae kehe, line out, tuku mai Haʻamoa. Ko e toki hū atu ena mei tuʻa fika 20 ʻa Collins. Fakamaʻu ai he mita 22. Tuku mai ki tuʻa. ʻE ʻalu, ʻalu ki tuʻa. ʻAlu atu, kamata toʻo e pulu ʻe Salome, kae toe tēkolo ia. Toe maʻu pē Haʻamoa. ʻAlu ki heʻenau kapakau he tafaʻaki ki kō. Kamata hao hake ʻa Talavini. Kae maʻu he tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Haʻamoa pē. Kei feinga pē Haʻamoa ʻenau kei maʻu pē ʻenautolu e pulu kae toki foki eni ki he knock on. ʻUluaki knock on ʻa Tonga. ʻAi ko e pulu ia Haʻamoa. Sikalamu ʻa Haʻamoa. knock on ʻa Tonga. Kei toe pē ongo fetongitongi mei tuʻa. Ngali e fetongi ʻa Tonga. Ngali tau ʻunu atu ʻa Halapio. ʻIo. Haufa Halapio. Ko ia ʻoku fika 25, ko ia ʻunu atu ke fetongi. Ka ko e vaʻinga ʻoku ʻi loto he taimi ni ko Tonga. Tuku mai ʻAso ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Tonga. Tuiaki. Hangatonu mai Tonga e foʻi ʻatā. ʻI he tifeni ko ia Haʻamoa. Kei lele pē. Tonga, paasi mai ki tuʻa he taimi ni kia Melekei. Melekei ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia ʻOfa. Ka kuo pehē ʻe he fakamaau naʻe paasi muʻa. Naʻe paasi muʻa ʻa Tonga ko e mole faingamālie ʻo Tonga ai. ʻI ai fetongi, Haufa Halapio. Pea mo e fetongi ʻa Haʻamoa ʻe taha. Ko fika 28. Ko Foreigner Roma. Fīnau. Fianu. Kae kehe, sikalamu Haʻamoa. Feleti. Veʻe laini hāfoi ʻa Tonga. Naʻa kuo ʻosi miniti ʻe 15 he taimi ni. Konga hono ua. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e, ʻo. Naʻe meimei pehē ʻe Tonga ko e free kick. Ka ko eni ʻoku toe ʻi ai mo e fetongi ʻe taha Haʻamoa, ko ʻenau fika 17 eni ʻoku tōtō atu mo ia ki loto. Ko ʻOngeata Sione Moeai. Fetongi ʻe taha Haʻamoa he matatolu ʻi muʻa. ʻI ai mo e fetongi ʻa Tonga. Kae kehe, ka ʻalu e vaʻinga, Feleti. Sikalamu Haʻamoa he veʻe laini hāfoi. Toe foki mai pulu ki tuʻa kae pehē ʻe he fakamaau. Kei Kei pulu pē Haʻamoa. Kae kehe, teke lele ʻe Tonga e pulu e sikalamu, movete e sikalamu ko ē Haʻamoa. ʻOsi e tautea ʻa Tonga. Toʻo he taimi ni ʻe Brittany. Monoʻi atu ai pē ki loto. ʻUnu atu ai pē ia mo Tonga ai pē heni. ʻI ai e pulu he taimi ni. ʻAlu atu, haʻu pē mo Kae kehe, toe homo e pulu ia, kae foki mai. Foki mai ki he ʻuluaki maumau lao, ko e tautea. Tepiʻi ai pē ia ʻe ʻAso, monoʻi ki loto kia Haufa, Halapio. Haʻu. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe ʻi ai, kei ʻi ai pē tautea Tonga. Tuku atu ki loto. Hū hake ai pē mo Palolo. ʻAsi mai pulu ki mui ki Tonga. ʻUnu atu ki ai ʻAso kae feinga Haʻamoa ke toʻo e pulu ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa. Toe tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa. ʻIkai ke mita ʻe 10 mei he ʻuluaki tautea. ʻA ia ko e foʻi tautea ʻe taha ka ko e foʻi advantage naʻe kei lele atu ai he tautea ko eni. Ka ko eni ʻoku ʻunu mai ki ai ʻa Tonga ia. Ke ne fai ʻa e ʻaka laine. Tuku mai ki tuʻa, haʻu ʻauti mai ki tuʻa. Tonga Tuiaki. ʻI ai mo e fetongi ʻa Tonga, Salome ʻAkolo, ʻi he fika 22. Hū ki loto, fika 21 ʻa Haʻamoa. Ko Pelise Tumutumu. Ko e fetongi ia ki loto he taimi ni. ʻE ka tau hū ki loto pea mo Silia Mafi. ʻI he foueti, maʻa Tonga. Kei pulu pē ʻa Naise, Pele Naise. Lī ki loto. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ʻo Haʻamoa, kae knock on ʻa Tonga. Maʻu ʻe Haʻamoa he taimi ni. Tuku ki tuʻa. Nau kiʻi tamiʻi mai ʻe Leaula e fesi ko ē ʻa Haʻamoa. Pehē fakamaau naʻe teʻeki ai ke advantage lelei e foʻi ʻaka ko ia. Ko ia toe foki pē ki he sikalamu ʻa Haʻamoa. Pulu ʻa Haʻamoa. Pulu ia Feleti. Meimei tokolahi atu e kau fetongi mei tuʻa ka tautautefito ki he foueti. Kiʻi tokolahi ai e fetongi ʻa Tonga. Pea mo e tautuaʻa. Free kick ʻa Tonga, ʻikai ke hangatonu e lī ko ia ʻa Haʻamoa. Tepiʻi pē ia ʻe Aso, monoʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Sikiti. Tuku ai ki lalo. Aso, nounou atu ai pē ai kia Silia. Tonga eni loto he mita 22 ko ia ʻo Haʻamoa. Toe kiʻi nounouʻi hake ai pē ki ʻolunga kia Kelesi. Tonga pē eni ʻoku kei ai. Fakamaʻu. ʻUnu atu. Tuku mai ʻe Aso e tafaʻaki ko eni kia ʻEseta. Fute atu ʻa ʻEseta. ʻAlu atu ki he mita ʻe 8. Tuku hifo ai ki lalo. Aso, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻa kiʻi vaveʻi mai pē ʻe ʻOfa. Hū atu mai ʻo Sikiti, Sikiti. Taliʻi ai ʻo ʻalu ki he ʻauti, ʻo ʻauti. Kae naʻe ʻuluaki homo e pulu ʻo ʻauti. Naʻe ʻuluaki homo e pulu. Ko e sikalamu ia ʻa Haʻamoa. Sikalamu ʻa Haʻamoa. Kiʻi taʻofi e taimi. ʻOku ʻi ai e tokotaha he timi ʻa Tonga ʻoku fai ki ai e tokanga. Hangē kiate au ko ʻOfa. ʻOfa Napaʻa Lātū. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi ko eni kae fai e tokanga ki ai, mētiki. Siosaia Vakasiuola ai pē. Ko e mētiki ʻa māmani ia. ʻIkai ke. Ngali faingamālie pē. ʻOfa. Hoko atu e vaʻinga ʻi he sikalamu ʻa Haʻamoa. ʻI ai mo e fetongi ʻa Haʻamoa ʻoku ʻalu atu mei tuʻa. Hangē kiate au ko ʻenau mata tolu eni ʻoku toe foki pē ki loto. Maria Nikolao. Ko eni ʻoku toe foki pē ki loto. Ko e fetongitongi ia ko eni ʻoku ʻatā pē ia. Faingamālie pē fetongitongi ia ko eni. ʻOku hū atu ia ʻo breakaway. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻIkai ke, pulu ʻa Feleti, lī ki loto, takai mai ki he tuʻa ko ē sikalamu. Ka kuo holoki ʻe Tonga ia e sikalamu. Tepiʻi pē ia ʻe Brittany. Brittany, monoʻi atu kia Siutiti. Hangatonu atu ʻa Siutiti. ʻAlu atu. Toe pē nai mita ʻe 2 pea aʻu ki he laini tataʻo. Tuku mai ki mui. Aso, nounouʻi atu. Toe tekeleleʻi fakafoki mai ʻa Sane ki mui. Pea mo Kelesi. ʻIkai ke. Kei Tonga pē. Toe ʻalu fakaholomui mai ʻa Tonga ia. Tekelele mai Haʻamoa. Hangatonu atu ki loto, pea mo Televave. Tuku fakilalo, kei Tonga pē. Haʻamoa, maʻu ia Haʻamoa e pulu. Monoʻi atu ki heʻenau fesi, ʻa eni kiʻi ʻaka fakatō mai ʻana, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Salome, moimoi. Kae toe sokaʻi ia ʻe Haʻamoa, senitā Haʻamoa. Sokaʻi, nau taufetuli ki ai he taimi ni. Muʻomuʻa atu pē senitā ko ia Haʻamoa ia. ʻAu muʻa, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu. ʻIkai ke, Toe feinga pē Haʻamoa ke nau hanga ʻo toʻo e pulu kae pehē ʻe fakamaau, ʻikai, naʻe paasi ia ki muʻa. Naʻe ʻi ai e paasi muʻa ai. Lava ʻe Tonga fakahaofi e foʻi tataʻo ko ia. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he kuata fakaʻosi. Tau ʻi loto he kuata fakaʻosi he taimi ni. Hangehangē ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Haʻamoa. ʻI ai mo e fetongi ʻa Tonga. Fetongi ʻa Haʻamoa, fetongi ʻa Tonga. 27, ongo 27 lōua. 27 ʻa Tonga ko ʻAlisoni Lei ʻElone. Ko e 27 ʻa Haʻamoa ko ʻAne Feleti. Na hū lōua ki loto. Ka hangē ko e tuʻu ko ē e taimi, tau ʻi loto ʻi he kuata fakaʻosi he taimi ni. ʻIo, ko e fakakaekae ʻoku ʻi heni, tatau pē Haʻamoa ia mo Tonga, ʻi tokolahi mo e kau poupou ia Haʻamoa heni. Ka ʻoku lave ko e kiʻi team sport ʻa Tupou High ena ʻoku nau poupou nautolu, nau haʻu nautolu ki heni ko e poupou ki Haʻamoa. Haʻu ʻa e timi sinia ko ē ʻa Tonga High ko ʻenau poupou ʻanautolu ia ki Tonga. Pea mo ʻetau fānau polisi fefine ʻoku nau ʻi heni. ʻA ia ʻoku fetongi mai ʻa Salome Moimoi. ʻA e ʻalu atu ko ia ʻa ʻAlisoni ʻElone ki loto. Kei tuʻu maʻu pē kai, teʻeki ai ke ueʻi e kai he konga ua. Kei tuʻu maʻu pē, kei 19 pē ʻa Haʻamoa, kei 5 pē ʻa Tonga. 19 Haʻamoa, 5 ʻa Tonga. Tuʻu pē ia e kai mei he konga ʻuluaki. ʻI he konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻE fetongi Haʻamoa, ʻoku ou tui ko e senitā eni ʻa Haʻamoa eni. ʻEnau senitā vaʻinga mālie ko ia ʻa Haʻamoa ko ʻAumuʻa. Ko eni ʻoku fetongi mai ki tuʻa. ʻAi kehe. Aso, tukuʻi hangatonu ki mui kia Liani. Hano pamuʻi māʻolunga mai Liani ki he tafaʻaki ko eni Haʻamoa. Haʻu ki he halfway. Teka mai ki he mita 10. Kei teka pē ʻi loto pē. ʻUnu mai ki ai kapakau ko Haʻamoa, toe homo pulu. Vave ʻaupito hono tuliʻi atu. Kae maʻu pē Haʻamoa, kae fakafoki mai hena e paasi muʻa. Fakafoki mai hena e paasi muʻa. Ko ia, ko e pressure ia naʻe fai ʻe Salome. ʻE kātaki, ʻe ʻAlisoni. Pressure ena ʻe ʻAlisoni. Mei he kapakau ko ē mei kō. ʻO tupunga ai e foʻi paasi muʻa ko eni Haʻamoa. ʻOku ʻunu atu ʻa Tonga ke nau sikalamu. ʻUnu atu ʻa Tonga ke nau sikalamu ʻi he loto mita 22 ko ia ʻo Haʻamoa. Pulu ʻa Tonga. Aso, tolongi fakalaka mai kia Salome. Haʻu ai pē kia Mele, Mele Kei. Saiti ʻa Mele ki loto. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Sai faingamālie ʻo Haʻamoa ke toʻo pulu. ʻAsi mai tafaʻaki ko ia ʻa Tonga. Kae toe fakafoki mai ki mui. Toe tauteaʻi pē ʻa Haʻamoa. Toe holoki e molo. Tepiʻi pē, tuku mai ki loto. Brittany, ʻalu atu. Taliʻi atu ki lalo. Mita 5, kei ʻi ai pē tautea ʻa Tonga heni. ʻAso, nounou ʻi hake. Huʻi atu pea mo ʻEseta. Mita ʻe 2 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻAso, ki ʻIene. Tuku ʻi hake ki ʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu atu, holoki atu ki he laini tataʻo. Tataʻo. Hangē tatau ko ʻIlaisiane. Tataʻo ʻa Tonga. Pe ko Silia. Pe ko e maʻu lelei ʻa e fika pe ko ʻIlaisiane. ʻIo, ko Silia. Silia Mafi. Aʻu ʻa Tonga ki he laini tataʻo, tataʻo, ʻunu hake kai 10. ʻUnu hake kai 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Kei faingamālie pē taimi, vakai ki he taimi toe miniti ʻe 15. Toe miniti ʻe 15, ʻe taimi kakato. ʻAkahi, ʻikai ke hū. ʻIkai ke hū e ʻaka ʻa Liliani, ko e ʻalu hake pē kai ʻo 10. 10 ʻa Tonga. 19 ʻa Haʻamoa. ʻAlu pē fetongitongi ki loto. ʻA Haʻamoa. ʻUnu pē fetongitongi ki loto ʻa Haʻamoa. ʻIa. Ko e foki mai ki he halfway. ʻE hoko atu mei ai e kick-off, ko e kai 19 ʻa Haʻamoa, 10 ʻa Tonga. Toe miniti ʻe 13, toe miniti ʻe 14. Halfway he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa 27. Fika valu ko ia Haʻamoa, drop kick off mei ai. Tolopu mai, haʻu tō pulu mafua, teka mai ki he tafaʻaki ko ē Tonga, ʻunu mai ki ai ʻa Brittany, toʻo mai pulu. Kae pehē fakamaau ʻikai, ko e naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai. ʻO ia, toe mole faingamālie ai ʻo Tonga. ʻUnu atu ʻa Haʻamoa, faingamālie ia ki Haʻamoa. ʻUnu atu ʻa Haʻamoa ʻo sikalamu ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Tonga. Kae kehe, tekelele mai pē ia Tonga. Tekelele ia ʻe Tonga sikalamu ʻo movete. Toʻo ia Brittany. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Tonga. Ka ʻoku kei ʻange advantage maʻa Tonga. ʻAso. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni. Tukuʻi ki mui kia Liani. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai Liani. Ngalingali pē ko e kiʻi faingamālie lelei ʻa Tonga. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Miniti ʻe 12 mo e konga ʻoku toe. 19 Haʻamoa, 10 ʻa Tonga. Tautea ko eni he mita 22 pē ʻo Tonga. ʻUnu mai ki ai ʻa Liani. Liliani Vaha. Tukuʻi mai ki he ʻauti. ʻAkahi mai ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Kiʻi taʻofi kae fetongi. ʻUnu pē fetongi ki loto. Tatau lōua pē ongo timi. Ngata ʻoku toe foki pē ki loto ʻa Jenny, Jennifer. Jennifer Vea. Toe foki pē ki loto. Na toe fetongi pē mo Pelenaise ʻi he huka. Ka ko e pulu ʻa Tonga, liʻi atu. Toʻo lelei pē ʻe Courtney, ʻalu ki loto. Brittany ena ʻoku ʻi ai, leleʻi mai. Taliʻi ʻi he mita 10. Tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa ko e offside. Tepiʻi vave pē ia ʻe ʻAso. Lele, fetaulaki pea mo e koniteki. Tuku ai ki lalo mita 10. ʻEseta, paasi ki tuʻa. ʻUnu mai ai pea ki loto pea mo Palolo. Kei Tonga pē, Siutiti, tuʻu hafe atu. Brittany, tolongi lōloa. Foki mai ki loto. Pea mo Halapio. Kei Tonga pē. Unu atu. Foueti ia naʻa nau kiʻi ʻalu fakafoueti. Tauteaʻi ʻa Haʻamoa. Tonu ke tauteaʻi ʻa Haʻamoa. ʻAi ke. Nau fakatokangaʻi pē naʻe ala ʻi he ruck. Ka ko e tautea ia Haʻamoa. 27. Tukuʻi māʻolunga mai ki he ʻauti. ʻAuti mai ki he veʻe laini halfway. ʻAuti mai ki he tafaʻaki halfway ko ia ʻo Tonga. Laini ʻauti ko eni grandstand. ʻUnu mai kia Haʻamoa. Nau laini ʻauti ai. Miniti 10 fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai. Pulu Haʻamoa he laini ʻauti ko eni. Suafaʻi. Tepi ki lalo kia Feleti. Tuku ki tuʻa. Ki heʻenau tautuaʻā ʻa Haʻamoa. Tautuaʻā Haʻamoa ena ʻoku nau ʻi ai. ʻAkahi atu, toʻo lelei mai pē tafaʻaki ko ē ʻElone. Toe foki mai ki loto. Pea mo ʻOfa. ʻAi ke. ʻAlu e vaʻinga. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu mai pea mo ʻEseta. Kei Tonga pē. Tukuʻi ki mui kia Liliani. ʻAno pamuʻi māʻolunga Liliani ki mui ki he tautuaʻā ko ia Haʻamoa. Tō pulu ʻo Teka, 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 Teka ki he laini tataʻo. ʻI loto he laini tataʻo. Toʻo he leokolo ko ia Haʻamoa. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu, aʻu mai heni ki heʻenau fika valu pē kia 27. Ko e ʻakahi atu. ʻOsi tuʻu lelei mai pē ʻi he tafaʻaki ki kō ʻa Salome. Salome, takai feinga ʻene takai ki tuʻa. Salome ʻAkolo. ʻAi ke, toe foki mai ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha. Kei Tonga pē, kau kei Tonga pē. Pick up atu ia ʻe ʻAso. Tuku mai ki tuʻa. Brittany. Mita 22. Toe hangatonu atu ia ʻe Tekolo. Tuku mai ki mui. Oh, offside ia Haʻamoa. Tepiʻi pē ia ʻe Kelesi, tuku mai ki tuʻa. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻosi ʻi ai ʻa Haufa, Halapio. Tukuʻi atu ai pē ki lalo. Haʻamoa, offside ia Haʻamoa. ʻAso, haʻu ki he blind side ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Liliani. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai, toe foki ki loto. ʻAlu atu. Halapio, ʻalu ki loto. ʻEseta. Tekoloʻi. Toe mono mai ki mui kia Brittany. Haʻu ai pē ai kia Kelesi. Tonga ena ʻoku ʻi ai e pulu ʻi loto 22 ko ia ʻo Haʻamoa. Ko ena tautea, tautea ʻa Haʻamoa. Man. ʻIkai kehe. Leleʻi mai he taimi ni Maria. Nikolao. ʻIkai ke haʻu, aʻu mai ki tuʻa ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo ʻauti. ʻAuti e vaʻe. Kei toe pē Sea Impact ʻa Tonga mei tuʻa. Fakatokangaʻi ko e 19, 24, 26 eni ʻa Tonga, ʻoku nau faofao atu ko eni. 19 ko ʻOfa Tuʻionetoa, 24 mo e 26 ko Fusipala Vivili, pea mo Senitila Tatafu. Ko nautolu hū ki loto he taimi ni. Hoko atu ai ʻa e vaʻinga. Tātaaʻi pē mo e taimi. Miniti ʻe 7 mo e konga ʻoku toe. 19 ʻa Haʻamoa, 10 ʻa Tonga. Miniti ʻe 7 mo e konga ʻoku toe. 19 ʻa Haʻamoa, 10 ʻa Tonga. Fakamālō ai pē heni ki he fengāueʻaki ko ia mo e ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga mo e Puleʻanga ʻAositelēlia, ʻe fakafou ʻi he AusAID, pea mo ʻenau tokoni ki he sipoti fakalakalaka ʻa e ʻakapulu ʻa ʻetau fānau fefine. Jenny Favea, lipulu maʻa Tonga. Laini ʻauti nounou pē ʻa Tonga. Mei he laine halfway tafaʻaki ko ia ʻo Haʻamoa. Lī atu ia, tepiʻi foʻi ia Haʻamoa. ʻUnu atu ki ai ʻa Suafaʻi. ʻAlu atu mo e pulu. Halfway ena, Feleti. Tuku ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo ʻenau ʻofa Sopoʻanga. ʻIkai ke toe tuku pē ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻAno kiʻi tukuʻi ki ʻolunga ʻe Leaula. Toe puna hake pē ki ai e tautoʻa Haʻamoa, maʻu ia. Tukuʻi mai ki he taimi ni ko ʻenau leʻo kolo ʻo Lafaʻi. ʻAlu ai pē tafaʻaki ki kō ke kapakau ki kō. ʻAtā e kapakau. ʻAtā e kapakau. Taliʻi. Tūtūʻulu atu ʻo tō ki lalo. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo he taimi ni. Haʻamoa ena ʻoku ʻi he mita ʻe 5 pē ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga he taimi ni. Paasi mai ki loto. Haʻu e laku ki loto ʻo toe knock on ai ʻa Haʻamoa. Toe mole ʻa ʻenau faingamālie. ʻI ai e fetongi, fetongi ʻa Haʻamoa. Fakatokangaʻi ko ʻenau fika 25 ena ʻoku faofao atu ko ena, Semau. ʻIkai pē kiate au naʻe ʻosi ʻi loto pē ʻanenai ka ko eni toe foki atu pē. ʻOku ʻi ai mo e tokotaha timi ʻa Tonga ko Silia Mafi ena, hangē kiate au ko Silia Mafi. ʻOku tokoto ʻi loto malaʻe mo ia ʻoku fai ki ai e tokanga mētiki. Ka kuo tau ʻunuʻunu tautolu ia ʻi he toe miniti ʻe 6. Toe miniti ʻe 6, 19 Haʻamoa, 10 ʻa Tonga. Fetongitongi ʻi he taimi ni ki loto, ka kuo tātaaʻi pē tuʻa e taimi. Vaʻinga mālie ʻaupito eni, fakaʻaliʻali e ngaahi talēniti fakalotofonua ʻi heʻetau fānau fefine fakalakalaka e ʻakapulu e fānau fefine. Tonga mo Haʻamoa. Polokalama tokoni e Puleʻanga ʻAositelēlia, fai ai hono fakalakalaka e polokalama ko eni, Penina Pasifika, ka ko e Penina Tonga eni mo e Penina Haʻamoa. Pulu ʻa Tonga. Aso, ʻai ke lī e pulu ka kuo tautea ʻa Tonga ia ko e holoki ʻe nautolu e sikalamu. Teʻeki ai ke teke e sikalamu ia, kuo ʻosi holoki ʻe Tonga e sikalamu. Loto kolo tonu pē ena ʻoku ʻi ai e tautea ko ena. Loto kolo tonu pē. Ronda. Tepiʻi e pulu tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu mo ʻenau kau lele pulu ko ē Haʻamoa. Tuku atu ki loto. Taliʻi mai he toko ua ʻa Tonga. Kei ruck mai pē ki mui ʻa Haʻamoa. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu, ʻalu aʻu ki he kapakau e tafaʻaki ki kō. Kei Haʻamoa pē. Nau feinga atu ko eni, nau ʻi loto he mita ʻe 10 he taimi ni ki he laine tataʻo. Ki he mita ʻe 5, tuku mai. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Nikolao. Maria Nikolao. Fōueti ia, tuku mai ki heʻene fesi, Leaula. Haʻu pē ki heʻene fika 8 ki he tafaʻaki ko eni. Kapakau e tuliki ko eni. Saiti ki loto. Taliʻi he toko ua, toko tolu kei lele pē. Toki tekelele mai he taimi ni ʻo haʻu ki he ʻauti, teʻeki ai ke ʻauti. Ka ko ena kuo toki hiki atu ena e fakamaau. Kae foki ki loto. Hangehangē kiate au naʻe ʻi ai ha offside ia ʻa Tonga ai. Foki ki loto ki he tautea. Toe pē miniti ʻe 4 mo e konga. Toe miniti ʻe 4 mo e konga he taimi ni. ʻIo, tautea ia Tonga. Ko e taliʻi ʻikai ke ʻi ai ha pulu. Tēkolo e tangata ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pulu, ē. Tautea ko eni he tafaʻaki ki kō, mita 10, tepi pē Haʻamoa. Tuku mai ki heʻenau kau fōueti. Leleʻi hangatonu pē ki loto. Tuku mai ki tuʻa. Aʻu. Kei ʻalu atu pē he fōueti pē, Haʻamoa. Feinga pē ke mingi atu e tauhoa ko ē ʻa Tonga. Tuku mai ki he tautoʻa he taimi ni ki tuʻa. ʻUnu hifo ki ai e fika 8. 27. Paasi ki tuʻa. Senitā ena ʻoku toe foki pē ki loto ʻa Haʻamoa. Puke he toko ua, toki tuku ki lalo. Kei Haʻamoa he taimi ni he mita ʻe 7. Haʻu pē ki he tafaʻaki blind side. ʻOhokai he taimi ni Haʻamoa he mita ʻe 5 ko ia ʻa Tonga. Toe ʻalu atu pē mo Haʻamoa. Tukuʻi mai ki lalo. Tau tuaʻā ena ʻoku ʻi ai. ʻI ai pē mo e kau fōueti ʻi ai. Tau hoa mai kia Tonga. Feinga ke toʻo e pulu. Kei Haʻamoa pē. Mita ʻe 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Tonga. ʻOhokai ai ʻa Haʻamoa. Tuku ki tuʻa. Tau tuaʻā mo e kau fōueti pē ʻoku nau ʻi ai. Ka ʻoku vave ʻaupito pē hono tātāpuni mai tau hoa ʻe Tonga. Ka ʻoku kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Haʻamoa. Tuku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko Leaula. Fesi ʻa eni ki ʻAkahi fakatotolo. Holomui mai ki ai ʻa ʻElone. Kapakau ko ia ʻa Tonga tafaʻaki ki kō. Toʻo e pulu. ʻUnu mo ia ki tuʻa. Kei Haʻamoa pē. Ko e mole mai pulu ki Haʻamoa ka ko e tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa. Ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻuluaki. Hano tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe Halapio. ʻIkai ke mita 10 ʻa Haʻamoa. ʻUnu ki mui he mita 10, aʻu ki he mita 22. Toe pē miniti ʻe 2 mo e konga. Toe miniti ʻe 2 mo e konga. 19 Haʻamoa, 10 ʻa Tonga. Tuʻu ko eni ʻoku hangē ʻoku kiʻi mahino pē ʻoku kiʻi matangataʻa ʻaupito ka toe fai ha tulikai. Ka kapau pē toe ʻi ai ha tataʻo ʻakahū, ʻoku tui pē he ʻikai ke aʻu ki he 19. Tonga he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Tuku mai ʻe Salome ki mui, toe ʻalu atu, toe knock on. ʻA Tonga, maʻu ʻe Haʻamoa, foki atu mo Nikolao. Tuku hifo ki lalo. Hangē kiate au naʻe knock on ʻa Haʻamoa, kae foki mai ke ʻuluaki knock on ʻa Tonga. Miniti ʻe 2 fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻe 2 Haʻamoa. 23 ena mo e 24, mahalo ko ʻene toki ʻosi moʻoni ena e ʻimipeki ki loto. 23 mo e 24, ko Talalelei ʻOlaitaua, pea mo Rovina Pelive. Ka kuo tātaaʻi pē taimi ia. Tau ʻi loto he miniti ʻe 2 fakaʻosi. Kei 19 Haʻamoa, 10 ʻa Tonga. ʻIkai ke kaeli ai e fetongi ʻa Tonga. Ko e fetongi tongi foki ia ʻoku faingamālie pē ia. ʻOku ke fetongi tuʻo ua, kei ʻatā pē. Ke fetongi pē. Hangē tau toe fetongi mai ki tuʻa ʻa Silia Mafi. Kae fakakakato atu ai pē toenga ʻo e miniti ʻe 1 ko eni mo e konga ʻoku toe. Holo e sikalamu. Holo pē ia e ongo fōueti, ko e maha ʻe toe faʻu foʻou pē. Kei pulu pē Haʻamoa. Toe miniti ʻe 1. Haʻamoa. Toe taiti heti maʻa Tonga ia. Toʻo mai ʻe ʻAso e tafaʻaki ko eni. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga Haʻamoa ke nau hanga ʻo toʻo e pulu. Pick up ʻe Tonga. Tauteaʻi ʻe Haʻamoa. ʻAso. Lele mo e pulu. Mono ki loto. Kia Senitila. Tatafu. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAso. ʻAlu ki tuʻa. Foki mai ki loto. Pea mo Halapio. ʻAlu ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei pulu ʻe ʻElone. Tō pulu ʻa Teka, ʻalu ia ki tuʻa. Ka ko ʻene tuʻu ko eni toe lau sekoni pē. Tātaaʻi ʻaupito e taimi ia. Ngalingali pē naʻa ko e line out pē ko eni, pea ko ʻene ʻosi ia. Ko ʻene mate pē pulu e line out ko eni. Ko ʻene lava ia. ʻIo, kuo ʻosi e taimi kakato ia. Ka ko e toe pē ʻene pulu ʻi loto. Ko ʻene mate pē ko ʻene lava ia. Laine ʻauti ʻa Haʻamoa. ʻA ia ko e fiemaʻu pē, ʻo, toe free kick ia ko e tuai ʻa Haʻamoa ia. Free kick ʻa Tonga. ʻAso eni ʻoku ʻi ai e pulu. Tepiʻi. Tukuʻi mai kia Brittany. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu. Kau fōueti ena ʻa Tonga, ʻoku toe foki ko e hā ko ē ʻoku lave. Lava pē toe foki ia ki loto. Vika. Tauteaʻi ai ʻa Haʻamoa. ʻAso, tepiʻi mai kia Brittany. Haʻu kia Siutiti. Taliʻi ʻa Homo. ʻA e pulu ki mui. ʻOfi Haʻamoa maʻu. Kae toe tauteaʻi pē Haʻamoa ko e offside, ʻikai ke mita 10. ʻUnu atu ki ai ko Siutiti ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻOsi e taimi ia. Ko e mate pē pulu ko eni ko ʻene lava ia. Tepiʻi ʻe Siutiti, hangatonu atu. Koloa pē ke, ko e feinga ʻa Tonga taimi ni ke nau aʻu pē ki he laine tataʻo. Fakatātā atu e pulu ʻe Vika. Kei Tonga pē. Tauteaʻi ai ʻa Tonga ia, puke pulu he tēkolo. Pea ngalingali, ko ʻene lava ia, he ko e pulu ia ʻa Haʻamoa. ʻA ia ko hono tepiʻi pē ʻona ia e pulu. ʻAkahi ki tuʻa, ko ʻene lava ia. Iop. Ko e vaʻinga fakaʻosi ia, Lea Ula. Tukuʻi mai ki tuʻa. Pea ko ʻene lava ia he taimi kakato. ʻA e vaʻinga mālie ko eni kuo tau ʻi ai he ʻaho ni. Ko e ʻi ai foki mo e kiʻi polokalama ʻe foaki e ipu. Pea fakakakato ia ʻi heni ʻi Teufaiva. He ko e vaʻinga ko eni ko e taha ia e ngaahi vaʻinga makamaile fakahisitōlia kuo aʻusia ʻe Tonga pea mo Haʻamoa ʻi heni he malaʻe ko ia ʻo e ʻakapulu. Ka kuo ikuna ia ʻe Haʻamoa ʻaki e kai ko e 19 ki he 10. 19 ki he 10. Tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni. Ko e tokotaha ko ia ko e vaʻinga lelei taha ia ʻo e vaʻinga. ʻOku tui ʻoku foaki ia ki he fika valu ko eni ʻa Haʻamoa. Fika valu ʻa Haʻamoa, ko Faʻaloalo Christina Luafitu. Vaʻinga mālie ʻaupito ki he tautoʻa, ki he fōueti. ʻOku ʻi he tafaʻaki kotoa ʻo e malaʻe. Vaʻinga mālie ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻE toenga ko e polokalama ʻe toki fakahoko atu mei heʻetau MC, ko e fakataukei e polokalama ʻe ʻEva Mafi. Ka ko e foaki pē ʻo e ipu, ko e ipu pē ʻoku ngāueʻaki heni ko e, kapau mou meʻa mai ki heʻetau live streaming, ki heʻetau Facebook mo e YouTube. Ko e foʻi mātaʻu ena ʻa Maui. Foʻi mātaʻu ena ʻa Maui. Ko ia ia ko e ipu ia ʻoku fai ʻaki ko ē ʻa e vaʻinga ko eni ʻa e ongo penina. ʻAi ke he kuo fiemaʻu ke hoko atu e polokalama ke fai mo fakakakato. Ka ʻoku māfana e kau vaʻinga ʻi loto malaʻe kuo nau faitā nautolu ia. Kae toki fakakakato atu ai pē ʻa e polokalama kuo tau ʻi ai. ʻEva Mafi, ko e tangataʻeiki talafekau lahi ʻa ʻAositelēlia, Brett Bartley, ʻe foki ki he, ko e ongo minisitā eni ʻe ua ʻoku meʻa heni. Minisitā ʻo e Potungāue Fakalotofonua, ʻa Mia, Honourable Fane Fituafe, ʻe foki minisitā ʻo e Kasitomu, pea mo e Tute Tonga, ko Honourable Seventeen Toumoua. Ka ko eni, ko ʻEva Mafi eni ʻe fakataukei atu ʻi he fakakakato atu ʻetau polokalama ʻo e houa ni. Honourable Fane Fotu Fituafe to award the trophy for the winner for Penina Pasifika is awarded to the Penina Pasifika Samoa. Girls, come forward. ʻOsi eni pea mou toki faitā, faʻiteliha pē. Foaki ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fane 47,000. Foaki ki he kapiteni ko ena ʻa e Penina Samoa. Ko Leaula. Saelua Leaula. Ko e kapiteni ia ʻa Haʻamoa. Thank you, Honorable Minister. Thank you all the delegates who will be here. We witness today our local talents showcase their ability for playing in rugby. Enjoy your night and get ready for the Oceania tournament, ready for the last week of this month. Mālō ʻaupito, tau toki sio. Thank you. Ko ia, ko e kakato ia, kakato ia ʻo e polokalama mo ʻetau maʻalali ʻo e hoʻatā ni, ʻo e ʻaho ni, ʻi he malaʻe ko Teufaiva. Fai fatongia atu ai pē foki mei heni heʻetau faitā, Uepilea Junior, ʻo ʻAlipate Kisina Junior, ʻe foki ki he mix atu ʻetau ʻata mo e ongo, Fuatalevu Tuʻifua, pea mo Mesake Fahamokioa. Fakamālō ai pē ki he tokoni ʻa e ʻAositelēlia. Mo e, naʻe toki hū mai pea mo Filia Paea, kau mai ki heʻetau timi, ʻe faitā ai pē. Mo e ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, mo e tokoni ʻa ʻAositelēlia he Penina polokalama fakalakalaka. Ko au Melialau Manu. Tatau atu mei Teufaiva. Mou meʻa ā.